Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos. di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo hole dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Tene Mi Man Medical Transport ta regala mami regalo. Regalonan exclusivo na Blue Waters Day Spa. Disfruta di nan servicio exclusivo Blue Waters Head Spa Therapy cu ta situa na Blue Water Day Spa na Paradise Beach Villas. Costeña Beauty Salon tambe ta bay regala bo un premio exclusivo. Un drecha di kabei, un föhn malcriando e mami su look caminda cu nan ta ofrece bo e tremendo servicio. Nani Pan Gourmet Aruba ke regala mami y abo un dushi breakfast. Malcria mami cu nos tremendo desayuno cu nos ta ofrece bo na Nani Pan Gourmet Aruba. Like e pagina di Tene Mi Man Medical Transport, comment mami su nomber ora share e video aki y participa y gana. Persevera tene mi na mi man Tene mi man. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden. I lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bou direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Todé hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E concierto pa mi mama stima. Karchi tambe ta obtenibel na Hamaca Sidewalk Cafe. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra sinku di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un ya caba yegando fin di siman. Un felis merdia, un biaha mas bon bini, un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho y deseando bo tur cos bon. Bon apetit y ban come un rato, ban come paso Ritz tin su special pa bo, Ritz tin su special ta warda ariba abo. P'esei pasa buska bo special na Ritz awe. Sí, pasa buska bo special pasobra na Ritz Dakota, Ritz Sabaneta i tambe Ritz riba LG. Smith Boulevard nan ta warda riba abo awe. Pasa bishita nan un rato i tambe despues di merdia tambe nan tin otro special pa abo tambe ku ta tur siman despues ku nan special di merdia di lunch nan tin otro special pa abo. Gloria ta warda bo, pasa na Gloria. Gloria tin PF Chang habri awor aki, Olive Garden, tambe Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream y Starbucks pa e tren pan caba cu bo desayuno, bo koffie y bo te. Un lugar di encuentro pa bo tene bo reunionnan eyden, nan tin wifi, bin cu bo laptop y bo tablet y trankil traha eyden, topa cu bo hendenan y saborea un koffie cu un te. Tambe bo wak pelicula The Movies ta warda bo, bo por bay tambe si bo kier bay un rato den Stay and Play y nan tambe muchanan por hunga trankil, safe y di mes come manera bo ta gusta come y esey ta na Gloria. Taco Bell, Taco Bell sabroso, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Kinikini Building patras di Corte y Tambe Taco Bell na Noord ta warda riba abo awe. Pasa un rato, saborea tambe un cheesy triple double crunch wrap. Ademas nan tin pa bo e quesadilla, nan tin e soft taco, hard taco y tambe chalupa. Tur esey bo ta haya na Taco Bell. La Moderna pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Abo ta bai tin kualke selebrashon, hasimentu di aña etc. Òf un boda etc. Awèl e ora ei pasa un ratu na La Moderna buska bo paña. Tanto pa bo komo tambe hende hòmber i hende muhé. Faha, karson, sombré, pèchi, pèchi portugues tambe, pa bo keda den style ku diferente koló. Shirtnan tambe pa hende hòmber i hende muhé, blusa, saya, shimis, sapato, pasa bishitá nan na La Moderna, e pakus de pueblo di Aruba ku pañanan di kalidat, tremendo servisio i bo mes sa, chipi chipi tene na La Moderna. Redfish ta habrí Nan ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan ta warda bo awe pa bo bin come un bon pisca sabroso. Dos ochenta, 66, 66 Tambe bo ta haya bo calco crioyo, bo ta haya bo cabaron cu batata y su coleslaw masha dushi mes, e pisca cora hente. Tur tey pa bo haya na Red Fish. Aroneis Food Express 11 florin cu 50 cent. Bo cuminda ta warda riba abo. Pasa na Aroneis busca bo cuminda. Wendy's, e salada, e baked potato, galiña hasá, pan cu kroket. Y tambe bo ta haya galiña hasá, sí, y e sandwichnan sabroso. Tur tey na Wendy's awor aki. Mainta trempan tin breakfast tambe. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, pasa na Kowloon. Number di telefon 582 49 50. Kowloon ta warda riba abo awe. Pa asina abo Saboreá un dushi kuminda di Kowloon Restaurant. Tambe pa dia di mama nan tin specialnan kla pa e klientenan ku semper a gusta kome Kowloon i pa e mama tambe naturalmente. P'esei kumsa reservá awe kaba na Kowloon Restaurant, yama nan 582 5959, 43 florin ku 95 sèn Ta ta e prijs di e special pa dia di mama, foi ora ku nan habri te ora ku nan sera. Djesunor pa nuebor di anochi nan ta warda riba bo na Kowloon riba dia di mama ku un special pa tur mama. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport, un dushi restaurant pa bo saborea un bon aros de mariscos. Tambe ademas di aros de mariscos nan tin nan special pa bo ora aki y pa dia di mama 35 dollar bo ta haya Kuminda bo ta haya appetizer, entrada i dessert. Esei ta na The Grand Fish ku ta warda bo. Pasa bishita nan un rato i saborea bo kuminda i dia di mama no lubida ku nan ta warda ariba bo tambe ku un special. Subway! Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E bo ta haya sekanan, bo ta haya e wrap, e salada i tambe e sop ku ta bin den diferente tipo di pan. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton, 583 1889. Meskos mi ke rekordá bo tambe ariba Marina Pirata ku ta habri seis or di atardi pa bo bin saboriá un bon kuminda, un bon piská, sintá ariba e pir aya na Marina Pirata. Rondoná di piská, esei ta na Marina Pirata. Pasa bishitá nan i yama nan 585 71 50 pa kualke informashon. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Mi kier a bisa bo ku bo bai kumpra loto na kualke un di e rebendedornan. Loto di dia awe ta na 62 mil florin. Loto 5 tambe t'ei, Mini Mega tambe t'ei i Mini Mega Plus tambe tur djabièrnè. P'esei kòrda ariba e Aruba su loteria. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku nan tin wega di katochi, Lucky Tree, i bo ta hunga bo multi extra riba dje, bo ta multipliká bo premionan. Meskos mi kier a kòrda bo tambe ku nan ta bende Instacash na bo rebendedó preferí, bo ta kumpr'é, e mashin mes ta saka e ganadó mesora i bo no mester wara sorteo. Marichi Printing, 586 8989, ta kaminda bo bo print shirt. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i kolor ku abo kier. Esei e size tambe ku bo ke. Marichi Printing ta keda na Gasparito, number di telefon 586 8989, pasa seka nos, laga nos print e shirtnan pa bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, ocho ora ta habri, ku desayuno i awor ku merdia tambe nan tin lunch. Dushi luga pa bo sinta kome i saborea un bon kuminda. Hardcore, nan ta habri ya fo'i trempan sinku di marduga pa bo hasi ehersisio, pasa un ratu, bira miembro di Hardcore, hasi cardio, train pia, train brasa. Tur esei na Hardcore. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Si, tur djadumingo abo por hunga bingo di Bingo Aruba sinkor djatardi. Sinkor, sinkor djatardi bo por hunga bo bingo i dies wega, dies ganadó garantisa. Bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku e wega di bingo i ora bo gana bo bingo ku tin bola di suerte den dje, pa kada bola di suerte bo ta haña èkstra plaka. Tambe. No lubida ariba loke ta e djaweps, tur djaweps bo ta haya e bingo nobo digital. Bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay.away i hunga bo wegi bingo riba bo telefon. I gana plaka tambe. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, e mihó. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, e dog chow. Gusta, si, pa e maskota di bo, esta e kachó. I tambe kòrda riba Friskies ku ta e kuminda pa pushi. Prolift ta bende bo forklifter. I tambe Pallet Jack, dos ochenta, 38, 39. E showroom ta keda na Bowling, den área di Bowling, mesun edifisio. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Bo tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi nan. Anto p'esei mi kier rekordá bo pa bo hasi bo tèstnan di sanger na Laboratorio Familiar. 583, 14, 15 ta e number di telefòn di Laboratorio Familiar. E tèst di sanger pa bo kolesteròl, pa prevení diabetes, hasi bo tèstnan di suku, pa prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan di sushi i asina bo por hasi hopi tèst mas. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino ku adultonan i turista ta bishitá i hunga wega di mesa i wega di jackpot i gana plaka. Molen tambe ta ei pa bo, kòrda bon, molen ta ei pa bo, molen tin ambiente den siman te ku tres or. I tambe den fin di siman te ku sinku or, seis or, i pafó tin un trùk na molen pa bo saboriá bon kuminda den or di anochi te ku mardugá. Food Fit i Backstage Salon. Food Fit Birkenstock tin e regalo pa mama. Bai buska mama su regalo, e cadeaubon òf tambe su slof, kolekshon nobo ku a yega, e sandalia. Tambe bo ta haya, ademas di Birkenstock, bo ta haya tambe Caprice, sapato pa damas i tambe bo ta haya bo. Bo ta haya bo kets, tur esei. Anto e mesun kado bon ku bo ta regalá mama, mama bo bai tambe na Backstage Salon di Dòkter Henriquestraat. Reservá tambe si bo ke 583 35 11 i asina bo ta hasi bo manicure i bo pedicure. Esei ta na Backstage Salon. Masha importante pa bo hasi bo manicure i bo pedicure ku profeshonalnan. Shownan Do It Center y Super Do It Center ta warda bo. Dikon? Pasobra nan tin hopi material pa bo hasi bo trabounan di karpinteria. E plywood rand kora, e biga, e lata, bo ta haya schroef, e kantidat pisanan. Tambe bo ta haya pego y bo ta haya tambe ademas di pego, bo ta haya cement, betonmolen, karetia, tur kos nos tin pa bo ayanan na Do It Center y Super Do It Center. Tur material pa instalashon di koriente. Tambe na Super Do It Center tin un supermerkado, bo por shop tur loke bo mester pa bo kas. Bo mester ham, keshi, beleg, tur tipo di beleg. Tambe nan tin pa bo pan, bolo, bo mester un bakery kompleto, fruta, berdura, karni, tambe koi bebe, tur kos pa bo hiba kas trankil bo ta haye aya na Super Do It Center. I ora bo drenta na bo man drechi tambe tin un lugá ku ta bende paña, un sekshon di paña ku ta warda riba bo. Nachiko, tende! Bo sa ku awor aki tin un kampaña pa e hóben, e mucha, ekspresá su soño den un pintura. Kiko ke bira ora e bira grandi? Esei ta, i bo por gana laptop. Sí, tres laptop, tres ganador. Bo mester djis pinta Tur loke te soña, bo ke bira un astronauta, un bombero, un polis, un dòkter, un artista. Tur esakinan, stewardess, un ta problema, bo ta pint'é i bo ta gana premio ku e Color and Win di Nagico ku semper ta ke pueblo di tur edat ku nan eventonan i nan aktividat. Un bintisinko ta e numero pa adulto mayor. Si abo ta un adulto mayor, Bo no ta bo so. Yama un 25 i haya sa unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Wing Tun ta warda bo ku tur kos pa bo kas. Por ehèmpel, tur loke ta muebles, sofá, sèt di sala, sèt di komedó, spil, kuadra, tambe bar di kwartstone, marmer, granit, kashi pa pa baño, kashi pa kushina, wasbak pa kushina, wasbak pa baño, Tur tipo di weya, tur tipo di tayó, kos pa keinta awa i un kantidat di kos mas ku nos tin pa ofresé komunidat di Aruba. I kòrda bon ku nos tin un layaway plan, paga poko poko sin interes pa loke bo kier. Esei ta na. Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco nobo ta warda riba bo. E Anniversary Sale, 598 florin, bo ta bai cu bo airco nobo. Nos ta hib'é pa bo, no ta problema. Bo ta paga 25 florin pa e delivery. Si bo no tin auto, bo ta djis paga 25 heldo y nos ta bai hiba e airco pa bo di Cool Squad unda cu bo ta. Nos ta keda na San Nicolas y e pueblo di San Nicolas ta stima nos pariba di brug. Kumprando airco bon, airco nobo constantemente. Candle oil e miho azeta, e boter corá tapa preto den tur supermercado bo ta haya candle oil, esaki ta e boter, mane bo mir'é, cumpr'é e miho azeta. Ecotec, bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas, Ecotec tin'é. Tambe Ecotec tin e bakinan residencial y comercial. Haci uzo di e servicio di Ecotec. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba, weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, i e premionan bon bon pagá. Kumpra bo sorteo di diario Super Four di Bekwin Lottery. Alto kar tin bo outo nobo? Bo ta buskando un outo, un sedan, un SUV, un van di karga, un van di pasahero? No ta problema, nos ta warda bo aya na Alto Car. Alto Car t'ei pa bo. Alto Car, einan ta kaminda ku bo por yega n'e outo di bo soño sin ku bo mester paga hopi. Kampion Self Service ta ei pa bo ku piská. Nan tin pikuda i tin algu di champou ainda. Bo tin ku yega lihé pasobra piská ta bai manera pan kayente. Bai Kampion buska bo piská awe mes na Kampion Self Service. Nan ta warda ariba bo. Tambe nan tin siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi, kònkòmber chikitu pa stoba i mainta bo ta haya bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger ku bo ham and egg. Smart System Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Sí, laga nos haci un quotation, bo wak bo lugar, traha un quotation pa bo i bo ta bai di acuerdo i nos ta instala tur cos i corda cu nos tin patruya na riba caya, nos tin un sistema, nos tin un sistema moderno cu bo mes por controla tur loke ta bo sistema di seguridad via bo telefon. Danki na Smart System Security, 588 4259. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Bo mester un loan? Awel, no ta problema. Island Finance ta yuda bo ku un loan pa bo hasi loke bo kier. Si bo tin deseonan, soñonan ku bo ke hasi, kumpra kos, algu e kone ku bo no por tin e plaka mesora, bo ta bai na Island Finance, nan ta yuda bo i bo ta kumpra loke bo mester ku e loan ku bo ta haya na Island Finance ku abo por paga. Oxi Plus kier a bisa bo ku tambe nan tin e nan tin pa bo loke ta e pildonan kuater kapsul pa dia ya kaba bo ta rèk bo bida esei ta ku Oxi Plus unda ku bo ta bo por pasa na kualke botika bo ta haya Oxi Plus na Hulanda tambe si bo ta biba na Hulanda oxiplus punt nl bo ta haya bo OxyPlus te kaminda ku abo ta. Kada bon ku OxyPlus ta bon pa bo sirkulashon di sanger, pa kontrolá bo diabetes, pa bo bista, pa bo kontrolá bo kolesteròl i hopi kos mas, bo preshon etc. Ke men e ta praktikamente un pildo mágiko. Kooiman tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, kooiman ta warda riba bo. Kooiman, kooiman, kooiman. Sí, manera mi a bisa bo, nan tin un selebrashon tambe na Kooiman. Awor aki bo ta wak, nan tin un katalòg, e regalo pa mama, bo ta yega na, na, na Kooiman. I nan tin un O Mama, O Mama. Esaki ta un kampaña di Mother's Day Closet Giveaway. Kaminda nan ta instalá e closet unda ku ta den bo kamber. E por bai den un skina, e por bai kontra muraya, nan meta instal'é pa bo. Abo tin ku partisipá e ta huntu ku Fun Miles i tambe Lian Songs. E restaurantnan di Wine and Dine ta habrí i ta warda bo. Sí, bo por bai na Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport, bo por bai tambe Café de Plaza. Ke pasa? Tur e restaurantnan aki dia di mama tambe nan ta habrí pa bo pasa bishitá nan. Si bo ke, bo ta bai mas pa bou tambe, banda di hotel, bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More i tambe Tango. Tambe tin Hadi Kurari, nan tin pa bo Tambe ademas di Hadi Kurari bo ta haya Mumba. Nan tin breakfast, lunch, dinner y ambiente den e area aki. Airtec, bo ta buscando airco nobo na playa tin un lugar cu ta bende airco. Anto awor aki nan tin 12000 BTU's. Ok, prijs special, prijs special. Anto esaki ta gri, esaki ta un Top airco, gri, gri, prijsnan, esaki ta prijsnan, ya bo sa, esaki ta e airconan ku ta gasta koriente mes. Esaki ta airconan spesial ku Airtec tin pa bo. Anto nan ta entrega bo e airco te na bo kas i nan no ta kobra pa deliver e airco pa bo na Airtec. Apex, na Barcadera ta situá, bo ta buskando sement fresco empaketá na Aruba, Apex tin e pa bo. Bo mester sement, bloki, pavers, klinker, santo, nos tin tur pa bo i nos mes ta hib'é i bash'é i of pon'é kaminda ku abo. Pidi, esei ta Apex. Post Aruba NV. Tambe tin servisio korporativo pa bo kompania. Abo tin un servisio, bo mester un servisio di bode i kurir pa bo kompania? Hasi uso di servisio korporativo di Post Aruba NV. Number di telefon 592 0804. Blossoms Restaurant ta e restaurant ku abo por pasa kome dushi tur dia i ku 20% di deskuento p'e lokalnan ariba e menu regular. Anto Bo dilanti nan ta kushiná, esei ta tempeñaki, i si bo kier kome paden tambe e ta posi mesanan, nan ta nan ta kushiná den nan kushina i bin sirbié na bo mesa. Kòrda ku pa dia di mama nan tin un special tambe pa e Chinese menu i e tempeñaki menu. Nan ta bai na prijsnan spesial, p'esei probechá i tambe reservá for djawe riba kaba na 586 3388 i bin kome dushi aya na Blossoms. Forensis 165 ta e kompania ku ta dokumentá e aksidentenan ku abo ta envolví aden ku bo vehíkulo. Anto ora nan kabi dokument'é, saka potrèt, tuma bo deklarashon, pon'é riba papel, mand'é aden pa bo seguro. E ora ei bo seguro tin tur informashon pa ora bo yega ya tur kos ta kla pa prosesá e drechamentu di e vehíkulo. Esei ta danki na e trabou di 165 di Forensis. P'esei ora bo ta envolví den un aksidente, yama nan mesora. A to Z, Roof and Home Restorations. Nan ta hasi diferente trabou di construction, pero tambe nan ta hasi trabounan riba dak. Drecha bo dak. Sí, e daknan ku ta un problema, nos ta drecha tur tipo di dak. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, dak di negoshi i dak tambe di kas. I nos por hasta traha un dak nobo, ademas di drecha dak. I tur tipo di dak. I trabou di konstrukshon, si bo ke hasi un reparashon na bo kas, bo ke lanta un muraya, bo ke hasi un beibou, tuma kontakto libremente ku A to Z na 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur esei ta parti di nos servisio ku nos ta hasi na Atco Heavy Equipment. Tambe nos ta move kòntene di un lugá pa otro, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno limpi kla pa sigui konstruí. Office Systems Aruba ta e e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Corre visita nan, nan ta keda na Frankrijkstraat, anto nan ta warda bo. Nan ta keda na Frankrijkstraat. Ora bo drenta den, bo ta haya tur loke bo mester. Bo mester bo buki bo basa bo anotacionnan, bo mester un agenda, bo mester di ordeners, bo mester envelops, markers, potlood, pen, surtido grandi di tur color. Yega serka nos pa nos atendé bo. I e stulnan tambe di Setondes ta warda bo. Setondes ta stulnan trahá spesial pa kuida bo lomba. P'esei, pasa bishitá nan un ratu aya na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. CarQuest, CarQuest ta bende bo tapi wiel, wiper, tapijt, verf, taira i hopi kos mas pa bo auto. Esei ta na CarQuest. CarQuest ta keda na Piedra Plat i tambe nos por yuda bo ku buska piesa afó si bo no ta haya piesa na Aruba pa bo vehíkulo. Fast Ticket and Branch, Fast Ticket and Branch ta e kompania ku ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Nan tin un ofisina masha nechi mes ku un personal masha atento pa atendé ku kada kliente. Pariba di Wendy's Boulevard einan nan ofisina ta i nos ta warda ariba abo pa duna bo e servisio ku bo meresé. Ecogas tin bo bòter di gas. E Ecogas ta keda na Tangi Flip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco i nan tei tambe ku e bòter di gas chikito pa abo buska bo gas. Nos mes ta saka e bòter bashí pone e bòter yen pa abo na momento ku bo kabi paga e gas via drive thru. Shona te tresor kampion ta habrí bai buska bo piská tin algu di djampou i tambe tin pikuda ta warda ariba bo awe pa asina bo prepará bo piská pa dia di mama. Laga mi ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba i manera ta konosí e konklave a kuminsá ya kaba e huma blanko a sali. E huma blanco a sali y na momentonan aki a cuminsa e proceso. Masha hopi hende mes presente aya na Vaticano, unda cu rato pasa atencion di mundo completo tabata dirigi ariba Vaticano pa e nombracion, e anuncio di un Papa nobo. Y loke nos por bisa bo ta cu tin un Papa nobo. Awor aki ta preparando, un djis aki rato nan lo anuncia kende ta e ablief? Nos ta aki rato tambe live for di misa di Noord kaminda nos lo bay papia ku e e pastor e si episcopal. Anto e e pa asina trece informacion ariba loke ta e e nombracion di Papa cu awor aki ta bira oficialmente conoci kende a bira Papa. Ta preparando, ainda e huma blanca sali pero ainda no anuncia ta ken e ta. Y awor aki nan ta preparando tur cos pa asina E pueblo, e mundo completo ta ti wow ariba Vaticano pa sa ken ta esun cu a bira e Papa. E ta bay a base di votacion, manera Pastor Jairo Maduro a splica, y ta tanto di 133 cardinal cu teinan mester vota y segun mi ta 90 ta e 90 mester vota voor of ta algo asina. E esaki ta imagennan ku nos a mustra bo, ta imagennan live ku nos ta tresiendo pa bo. Esaki ta live na momentonan aki for di Vaticano, ku hopi hende presente pa asina haya e prome informashon i ser rekonosí ku e prome e e papa ku a kaba di wòrdu nombrá. I manera bo mes por mira, i nan bo ta wak e e preparashonnan ku ta andando, tur kos ta pra ta kla, i nos tambe ta pendiente pa sa kende ta e e papa ku a wòrdu nombrá, su nòmber i di unda e ta, ku ta algu hopi grandi, i esaki a tuma lugar mesora despues ku e pastor e e papa a kaba fayesé i a wòrdu derá, i e mundu Hopi hende presente, esaki ta un lugar cu un lugar turistico by the way, pa tur e fielnan catolico cu ta bay di vacacion semper nan ta bay tambe na Italia, na Vaticano, unda y nan nan ta pendiente awe entre otro si nan tin nan e ta un dia grandi pa nan pasobra net awo cu nan tey tambe ta anuncia cu tin un papa nobo. Ya e huma blanco a sali caba for di schoorsteen, mas trempan bo ta por a mira un Miles di camara dirigi, centenares di camara dirigi ariba e schoorsteen y na momento cu e huma sali el a el a bira un momento grandi. Y loke mi por bisa bo ta Aruba cu tabata mas o menos diesdos or y algo, diesdos or y nuebe minuut parce cu e huma blanco di Aruba, diesdos or y nuebe di Aruba cu e huma blanco a sali despues cu nan tin algun dia caba bezig y nan el a bin el a bin basta lihe si Pascal. Ta mane dos dia. Si. Ayera asi mainta tardi awoki mainta y ya caba nan logra yega na un un unidad. 133 cardinal tin derecho di vota. Nan ta bay eligi e mayoria si bo mester como 80 90% di e votonan mester ta pa un. Hopi lobimento, hopi pushamento, ta pusa pa Latinoamerica, ta pusa pa Europa, ta pusa pa africano, ta pa americano, e continente americano. Pero na final e ta depende cua ta e papa of e cardinal cu tin mas sosten di su coleganan pa asina por tuma e henter e religion catolico over como e papa. Habemos papa, ta laga e titular cu ta resonando rond mundo n'e momentonan aki. Imagen aki bo ta haya bibo aki den Enfoke y keda bo pendiente, so nos ta pendiente cualkier momento den e siguiente minuutnan Vaticano lo anuncia e papa oficialmente. Na momento cu esey sosode nos lo trece esaki pa bo den forma De inmediato pa asina bo por siguié di serka tambe, sea bo ta den outo, na kas, na trabou, na hospital, unda bo ta skuchando i òf mirando nos, bo por sigui e esaki di serka. Mundu tin un papa nobo. Ken e ta ainda no ta konosí, pero huma blanko a sali for di Vatikano ku ta e indikashon ku e 133 kardinalnan a yega na un papa i esaki ta bai bira konosí dentro di masha masha poko. Pero mientras tanto nos ta kontinuá aki ku e informenan lokal, loke nos tin pendiente pa bo. A bira diesdos or mas 43 minüt. Ayera nos tabata di bishita despues di haya varios yamada den Santana di Playa, Santana Católico. Anto loke tin den Santana Católico na Playa ta un desaster. E koki ta hopi hopi mahos. Un cantidad di graf kibrá, keldernan kibrá. Bo ta mira hasta restonan humano, yerba, bo por cana den e lugar. Anto e hendenan ta bisa cu nan ta paga shen florin pa aña, famianan, awor mi no sa si tur ta paga, mi ta kere no ta tur ta paga, mi ta kere Mi ta kere ku ni sinkuenta por siento ta paga, Pascal. Anto e situashon ta hopi mahos. Kaminda ku tin biaha mi ta sinti asta ku. un ochenta pa nobenta por siento di hendenan ku despues ku nan dera nan ser kerí, lo bo mira nan kara kisas un biaha, dos biaha i despues nan a lubidá mes ku nan tin un ser kerí derá eiden. Eiden tin hende pober derá, hende riko, pero ora bo muri ta meun buraku bo ta bai. Anto bo ta mira keldernan luhoso, keldernan simpel, keldernan ku nunka un haya un plachi nan dilanti, keldernan ku ya kaba garna kibra na nada, pero rondoná di yerba. I nan bo wak ku ni yega bo por yega. Mester tin sierto entiero ku mester tuma lugar, difisilmente lo bo por yega na un òf mas kelder pa motibo di situashon. Manera e kelder aki ta kibrá, ei den tin Asta restonan humano, e ta yen di awa, e ta un kriadero, e ta un kriadero, i ademas e tin restonan humano tambe den karpachi etcetera benta ei den. Pues e ta un situashon ku aparentemente esun aki, esaki ta kuater ocho nuebe, esaki ta graf kuater ocho nuebe, anto nan a avisá DVG kaba, nan a avisá DVG, pero DVG no a yega nunka, asta yuana tin ta biba den e E den e lugá aki, esta den e kelder aki, un barbachi tambe ta biba den e pida lugá aki ku asta tin yená ku awa komo kriadero di sangura etsetera. I yerba tur kaminda, yerba na kantidat ku praktikamente bo no por asta tin biaha yega na sierto kelder, sierto graf ku tin den e Santana Katoliko na Playa ku ta den un situashon hopi, hopi mahos deplorabel, mal cuida, con cu bo ke yam'é y e comision di Santana aparentemente ta cobra, nan ta cobra, mi no sa cuanto hende ta paga, den pasado, hopi tempo pasado tin hende ta mantene Santana, mi ta piensa ku mi ta mucha, awendia ami sa si ta placa un tin of unda e placa bay, pero e realidad ta cu esaki ta situacion di un Santana grandi y cu hopi hende respeta, unda tin hopi hende respeta ta descansa. Mi ta spera cu sikiera den e caso aki nos amigunan cu tin e ploegnan, laga mi menciona, bo boso no mester, pero lo mi haya lo ta hopi leuk, hopi nice si boso prepara un team, un team anto bay haci un limpieza den. Por ehempel, Algun ploeg di Bureau City Inspector, algun ploeg di DOW, algun ploeg di Selimar. E tresnan aki presenta un dia boso tur y mi ta sigur cu den un dia si boso tur e ploegnan yega nan lo duna e Santana un limpieza total ariba loke ta e yerbanan mahos cu ta rondona keldernan bunita y hasta esunnan mahos kibrá cu tin den e Santana cu antes nos tabata conoce como Boerhavestraat cu awendia yama Caya Ernesto Petronio. Pascal, bo ta corda e caya? Cu Bulaga. Boerhavestraat. Bulaga. Awendia, esaki men mi ta spera ku instansianan, DVG tambe bai wak boso keldernan hinanan, pasobra tambe ta den un situashon fastioso, ku nan a yama boso kaba, pero asina mes boso no a move un dede pa bai wak e kelder kuater ocho nuebe, pasobra hende ku a yama boso a bisa mi ku nan a yama boso, pues, i nan a bisa ku boso no a bin, pasobra tin hendenan ku ta bishitá kelder di nan famia, pero mi ta kere mayoria no ta un interes mas despues ku e famia e ser kerí muri, Nan a wak e, nan a bai kisas dos tres biaha, of di mama nan por yega un rato, kisas, of di tata nan por pasa kisas, i for de rest nan no ta yega mes na e porta di Santana pa bai mira kon ta ku nan ser kerí ku a bai promé ku nan i ku ta rondoná di yerba i e kelder tur mal kuidá. Mientras tanto, tin hende ta puntra kon a para ku Mike de Meza. Kon a para ku e nombrashon di ministerio ei. I ainda nos tin kontakto ku Mike de Meza me, esnan rònt di dje, puntr'é kiko a pasa hermano? Tin avanse, tin adelanto, tin un afsprak, tin un fecha, gobernador a tuma un desishon, formador a tuma un desishon. Bo ta bira o bo no ta bira, bo ta den o bo ta afó. I e bèrdat ta ku no tin klaridat. Ayer anochi lo tuma lugar un reunion ku abogadonan defensor di Mike de Meza i su fiskalistanan, esta e konseheronan fiskal, belastingadviseurs, esnan ku a studia abogadonan spesífiko riba lei fiskal, tax lawyers. y a tuma decision cu awe ta bay entama un caso sumario contra DIMP of contra gobierno pa motibo cu ta pidiendo DIMP, señora Luann Gomez Pieters, pa entrega un verklaring omtrent fiscaal gedrag. Loke tur hende tin derecho pa dje. Si bo ke bai mañan banco, por ehempel, bo ke bai hasi algo, bo ke hasi negocio cu gobierno, ta puntra bo pero bo debe belasting. Entonces bo ta bai DIMP, bo ta pidi un verklaring cu bo ta ok. Awel, e, e, esey dado momento el a pidi, paso e ta considera cu tin derecho riba dje, si cu e papel ey e tin cu bay na Mike Eman, y cu e papel ey cu ta bisa cu e no debe nada, e ta ok na, na belasting, cu e papel ey formador y of minister president ta bay gobernador y bis'e mi ta propone pa nombra Mike de Meza como ministro di infrastructura. E pa un of otro motibo tur hende pa hañ'é pero e no mag hañ'é of e nan no kier dun'é pa cual e ta entabá un caso sumario contra dem contra gobierno pa hues exigí nan di dun'é y kesey e ori e ta pre pensa cu of aparentemente Mike manda bis'é si bo bin cu e vonnis ey kesey mi ta bay gobernador y propone Mike de Meza como ministro di infrastructura etcetera. E awe nan ke entra e caso, nan pone awe mañan, mester laga hues e ora apunta un fecha ki dia ta trate, aunke ta un caso sumario no ta algo ku bo ta yega mainta anto ya merdia hues ta yama bo bin, e ta tuma su tempo bibia dura un siman dos y despues atrobe hues ta tuma un dos siman probablemente pa tuma un desishon pa yega na un sentensia. I esei ta pro esei ta e planning ku tin na momentonan aki. Mientras tanto señor Arthur Dowers ku ta minister di hustisia i integrashon ta neem war pa e ministerio ei a lo kuminsá ya kaba apuntá e konseheronan ku lo bai traha ku Mike de Meza pa kuminsá atendé ku DOW, ku dip, ku e departamentonan ku ta resultá e bou. Pasobra tin hopi trabou i tin hopi ku pegá. Echo ku no tin un ministro ta pone ku trabounan ta pega, proyektonan ta wantá, pasobra tin algun permiso tin ku sali, un tin hende ta hasi follow up i na kuminsamentu el a mustra manera ku a no, bo sa Dowers por handle e, pero dado momento ta bira pisá, ta bira muchu trabou, muchu ko pa un solo hende. Ku ya kaba ta nobo ta drentando den un gobernashon nobo i a ta hañ'é ku otro asuntunan ku a keda pegá ku ke men si tur kos ta mustra si tur kos ta bon entre awe ku mañan e ora e bufete di abogado Desiree Croes i eks abogado Duineveld ta bai entregá e kaso sumario i ora nos por haña klaridat den e siguiente simannan riba e nombrashon aki. Tur dia tin hende ta yama puntra kò para ku Mike de Meza i ami ta bisa nan status quo mi no sa mi no skucha nada Mike a manda bai gobernador den siman e no bisa nada riba Mike de Meza tur hende ta ketu mi ta sinti ku tur hende ta pensa si nan keda ketu e problema ta solushoná su so kisas mi no sa. Of gobernador ta bai yama su so bisa, ok Mike de Meza, bo por hura minta awe. Segun mi mester un push. Y si no pusha, e no ta bai sosode. Pero si no sosode, dado momento gobernador ta bisa e formadornan, hallo, boso mester shete minister. Of cinco, pero bo no por traha cu seis. Pasobra riba bo tuma un decision di ministerraad, pasobra e ta tai. Bo mester ta un oneven getal e cantidad di ministernan. Ke men ta bai propone ori pa Por ehempel asi nombra un hende di shete i no pasobra pa nombra pa nombra e trabounan ta stanká ta pará i bo tin un Mike de Meza ku tin un plan kompletamente kla kla pa ehekutá ku hende pasobra ya kaba tin masha miedu no den utilities tin moveshon nan sa ku e AWSS a limpiá kompletamente ta bin investigashon AWSS ta gewoon un rotzooi. Na man di Ton i su gang. Magina bo kiko el a hasi. E gang di mep. Na seis di december tin elekshon, na februari, un luna prome ku gobierno a sinta, pero ya kaba gobierno dimisionario, mep a perde, ya kaba tin akuerdo di koperashon entre Futuro i avp, na februari, nan a bai kaba e statuut, anto nan a regla ku si bo kita e komisarionan bo tin ku paga nan tres aña. Fix nan mes. E komisarionan. Fix nan mes. Nan fix nan mes. E bo kita direktor tambe bo pag'é ke men pero na loke ton. Ku e tiki skol ke tin i sabiduria ke no tin, no a tene kuenta ta ku tur e desishonnan ki bo tuma nan, hues ta bisa bo afscheidbeleid, ki mishi bo tuma desishon febrüari. Pa akomodá bo mes. Pa bo akomodá bo mes. Tin mas hende ku a regla ko, firma ko despues di elekshon òf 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 nèt promé ku elekshon, ora ku gobièrnu ta demishonario. Momento ku gobièrnu kai, bo tuma un desishon ku no ta un lopende zaak. Hopi lihé hues ta bisa bo, hepa, esaki ta afscheidbeleid. Kambia statuut di un kompania, entidat di gobièrnu, un luna promé ku e gobièrnu nobo sinta. I no pa, no benefisia pueblo, no pa pueblo, akomodá pa bo bo. mes. Ta ladron boso ta. Mester pone portret di tur e hendenan den Raad van Commissaris i e kambio ku boso a hasi pa pueblo por huzga bosnan. Kon boso ta kaba ku plak di pueblo? Desde ki dia un Raad van Commissaris ta bin pa semper? Bo ta, Ruman, fe momento ku avp a nombra bo komo bord, bo mester sa ku dia avp bai kas, bo ta bai kas huntu ku nan. Pasobra mep ta bin, e ta pone hende di su konfiansa. Pero ora mep bai, Bo ta bai kuné. Awor na aeropuerto nan ke bai. Esun na unda woki na utilities un ke bai, ma ta kende den utilities? E meu Maduro i dip Nilo Swan, nan ku nan. Nan ku nan, no me no me. Oho, mi ke me hende ki ta hambra pa plaka. Mi ke boso tin basta. E gai Robert Maduro ta den utilities. E ta den loto, e ta den misa kiko. Kada un ta dos, tres mil florin extra pa luna. Bon toch? Pero awor nan ke bai, nan ke keda. Tin mas di hende aki, fe momento bo mira un hende, meu hende den diferente raad van commissarissen, ya bo sa cuanto tin caba. Pero awor nan a bin cu un sistema cu bo no por kita nan tampoco. Pasobra bo tin cu paga nan pa nan bai. Ke men, normalmente un trahadó tin un akuerdo laboral ku su doño di trabou. Ke men, un direktor di un depart di un kompania, por ehèmpel, aparte ku e tin e poder di direktor, pero e tin un akuerdo laboral ku e doño di negoshi, ku e aandeelhouder. Pasobra tin ku traha tòg. Pero un raad van commissarissen no ta un trahadó. Abo ta bin pa namens gobièrnu supervisá e direktor. Anto di abo ku e direktor en bes bo supervis'é, bos ta bai dal betro huntu, laga e direktor proponé kambio di statut pa akomodá abo komo raad van commissaris. Boso mester tin bèrgwensa. Boso mester bai será. Esei boso mester hasi. Pero ta p'esei E meun grupito ki di mep ta pone un presion enorme pa Mike de Meza no bira minister. Pasobra Mike de Meza ta e unico minister cu a sali anuncia cu ta bay bin investigacion. E ta bay bin investigacion y mi a comprende na utilities e puyitonan a cuminsa sali caba. Sin cu investigacion a cuminsa. Sin cu na AWSS no mester papia mes. Pero Tur hende sa kon e koki ta bai kaba. Mi ke men, bo mester ta Jose Feliciano bo mira ku ta un gang di bandido nan a pone den henter e gang aki di utilidatnan, e e tur e entidatnan ku ta legal totalmente na un partido i ora bo ripará ku nan no ke bai, ku nan ke bai korte, nan ke kiko, nan ke keda. Ta paso tin koe tapa tog. Si bo no tin nada di tapa, si bo no tin nada di worry, si bo no ta depende di e plaka ei, bo ta gewoon walk away, bo ta buka na bai. Ah, gobierno a cambia, por fabor, ta ken ta bira ministro, Mike de Meza, pone bo hendenan di bo confiansa pa nan por supervisa utilities, web, Elmar, Setar, RDA, tur e compania. Pero awor ku no ke bai, ta paso obviamente tin koe skonde i tin koe tapa. I ta hopi kos tin, hopi kontrakt a firma ku entidatnan internashonal pa duna konseho ku kiko, ku tòrno, ku bolbe. I bo sa te unda e kontraktnan ei ta bin bèk. Te unda e kontraktnan tin un ko, bo tin un ko pa mi, saka un ko afó pa mi den banda ei, paso imposibel ku bo tin un direktor pero e ta e ta el a kontratá mi sa kuantu advisors djafó lokal ke me bo mira ku e mes no sa nada e no ta komprendé materia e no por dominá nada anto ta dependé di advisornan ke ta paga nan miles di dòler pa luna ku ta pone bo habri bo wowo pensa bon e guy aki ta manehá òf kada un di e kontraktnan aki ta bin un kickback bo ta puntra bo no sa. I esaki ta parti di investigashon ku ta bai kuminsá dentro di poko, pero ta un momento ku a nivel di gobièrnu tambe mester tuma un desishon i bisa boso kiko, mi ta nombra e hòmber aki, pasobra mas nos keda korèk 28 di mart e ministernan a huramentá. Awe ta 8 di mei, ke men un luna i un siman ta bai. I ta manera ku niun hende no ta mezi ta bati na porta i bisa, ok, kon nos tin regla e koki? Nos ta bai keda status quo? Warda ki dia gobernador ta haña su gana pa bisa awo si òf awo nò, òf nos ta keda ku seis ministro i de mesa pasa bo nochi, drumi dushi, bon por bira pasobra niun hende no ta dispuesto pa saka nan nèk pa bo. Anto esei ta e mensahe mi ta kere ku awoki dor riba e korte. i haña un partido neutral pa disidí ku si Demp tin rason òf si ta Mike de Meza tin rason. Mike de Meza ta insistí ku e tin rason, e no debe nada. Demp ta insistí ku ta nan tin rason i Demp no ta dispuesto pa dun'é e verklaring ku e no debe nada. Awèl, e ora un hues mester tuma un desishon pa asina por fasilitá pa Mike Eman tambe asumí un ròl e ora I bai gobernador bis'é, Kampion, ami ta bai nombra e meneer aki komo ministro. I si bo no kier, mand'é Hulanda ter vernietiging, pasobra e ora ei nos por bai korte kontra gobernador, kontra het Staat der Nederlanden, Koninkrijksminister, whoever. Awo, formalmente Mike de Meza no tin un negashon. Gewoon tur hende keda para man, niun hende hasi nada. Niun hende un draag voor y niun hende no neng'é. Pero e ta su su so na casa San Nicolas y nan ta wardando ki dia mi ta hisa dos dedo na laira pa mi por cuminsa traha. In the meantime, tur cos ta para. Awe ya ses ta para, fiesta ta continua, bord ta cambia statuut pasobra tin ministro. Hotel tin cu habri na San Nicolas fin di luna aki, falta vergunning, un tin hende pa regla nada. E trahadónan di Mike de Meza no a haña nan nombramentu formalmente ainda ke men niun un por traha. Arthur Dowers is einan pa Minister di Hustisia i Integrashon ta overwhelmed ku tur tipo di reto ku ta bin riba dje, ku e tin ku manehá, ku e tin ki konseheronan ku e tin ku ta dediká spesífikamente na transporte, integrashon i hustisia. Ke men e ta un perfect storm. Ku nos mester bai, ami ta kere gobièrnu, pero komo pais tambe nos un poquito man krusá, anto e kos ta keda bai, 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 bai. Anto keda ketu, no papia riba dje. Si nos no papia riba dje, e problema ta solushoná su so. No. Ki dia Mike de Meza bira mi? I si e no ta bira, bis'é. Bis'é, sali bisa, pasobra kiko Mikey, e nos a purba, pero hermano bo ta mala paga, bo debe Cristo, bo no paga belasting, bo a onderduik, bo a ontduik belasting, anto bo no ta bira. Pero e hòmber ta bisa ku no ta asin. As a matter of fact, kada bia ku Den manda un karta pa formador, e storia ta kambia. E promé nan dia el a ontduik belasting. Ora nan ripará ku e no a ontduik belasting i nan no por make war, nan no por prueba, e ora nan bin, no, bo ta inmoral. Kada bia nan kambi'é, no, ta bin un otro ko. Caramba, ta hopi gana Den tin pa Mike de Meza no bira ministro. Pasobra ta manera un fishing expedition. Ta tira un kos riba bo, ah, esei esei no pega. Ta tira un otro riba bo, ah, esaki tampoco no pega. Laga mi tira un otro, wak si esaki si ta pega. Mi ke men, asina boso hasi ku tur hende? Ta kon boso a screen Andy Croes pa bira ministro anto? Ami ta komprendé. Gewoon un un heksenjacht riba e hòmber aki ku kut ku kut e no por bira. Ta kiko lo hasi bosnan? Paso i i i mi ta ripará e otro entidatnan tur hende ta ketu. Polítika ta ketu, tur hende tin miedu paso bo por mishi ku gobernador. Hallo. Segun mi ora gobernador dal su tenchi pia na rand di kama, e ta dal meun grito ku abo ta dal i ami ta dal. Ta meun hende nos ta. Nos tin blauw bloed na Aruba. Nos tur ta meskos. Nos tur ta meskos. Gobernador tin un ròl i nos ta respet'é, pero formador tambe tin un ròl i e tin ku respetá formador. I tur hende tin un ròl. Mike de Meza tambe tin un ròl i derecho. I e derecho di dje ta kaba unda di e otro ta kuminsá, pero esun di e otro tambe ta kaba unda di dje ta kuminsá. Un por ta asina ku dos ámtenar ta disidí ken ta bira minister. Bosnan a screen e ámtenarnan? Pa sa ku nan ta bon bezig? Awor kiko ta pasa mañan ku bai korte i hues duna Mike de Meza rason? Kiko ta pasa den tempu? Paso awoki door di nan desishon tin un situashon ku falta un ministro den gabinete. Un hende no ta ministeriabel na na opinion di temp. Ke men e situashon ei ta ta reinando i i mi tin ku bisa bo i bo ta ripará ora ku nos trese padilanti no ta tur ora tur hende ta gusta nan ta preferá pa nos no papia di e tema aki pero nos tin deal ku niun hende pa no papia di nada aki den. Den enfoke nos ta bisa bo tur kos ma ne kaya ta papia i ora nos bisa be ta paso e ta zonando ei den e ta kausando poko rabia meskos poko di nos a bisa tin hende di mep den kokolishi nan di kon bo ta bisa kos si paso asina ta asina ta a tuma hendenan ku ta traha ku mep a tuma nan den e gobierno aki anto despues nan ta bisa bo si pero ya bo por bis'é dikon no. Nos ta willing pa acomoda de laatste un mepista den board, den trabou, como consehero. Anto Mike de Meza, cu ta e di dos homber fuerte di avp, cu ta esun cu haya di tres cu haya mas voto, nos tin cu sacrifique. Ora bo puntra nan pakico, ah mi sa dem kico. Pero e ta bisa ku Dem no ta papia bèrdat. No, ya, bon por mishi ku Dem, bon por mishi ku gobernador, bon por mishi ku. Ke men sakrifiká Mike de Meza nomás. E a kai fe mata, fe palo, pop! En tin mama, en tin tata, en tin kasá, en tin yu, en tin nieto, en tin amigo. Gewoon, si tira un kos riba dje, anto morto kachó. Asina nos un poko, asina no ta un estado di derecho. Bo tin como autoridad, bo por bisa bo sa mi ta señala tal cos. Pero e persona mester tin e derecho di defende su mes. Ata den pa sali bis'é ke debe seishen pico mil, ta cuanto nan a cobr'é na final? Nada. Ni 10%. Ah no, ambtshalve m'a pensa. E koki ta hopi peligroso. Hopi peligroso y mi ke bisa tur politico, bon bo para hari no. No hari y gosa riba e problema di Mike de Meza. Pasobra si bo keda man crusa awe, ora e pasa cu bo mañan no yora. Wak ki ta pasando awe cu Otmar Oduber. Nan en bo en bo biaha pa parlamento ni bai Palm Island. Paso parlamentarionan a disidí ku si bo ta sospechoso bo no mag biaha pa parlamento. Awor e ta hañ'é antikonstitushonal, e ta rabiá. I e tin rason pa ta rabiá. Paso tur parlamentario ta igual. Abo por disidí riba mi, hermano. Ami por disidí riba bo tampoko. Ta pueblo ta manda den parlamento. Pero ora ku mep i su partido por a hasié ku Benny Zievinger, El a keda ketu, el a hari, el a bati man. El a keda ketu. Awor ta pasa ku bo. Awor no ta leuk mas. Awor ta antikonstitushonal. Tempu di Benny e ta masha bon. Benny meresé, pero abo no. Loke mi ke purba splika tur politiko, boso silensio den e kaso di Mike de Meza Ta bai bira boso problema mañan ora ku bin un otro elekshon, anto den disidí trami ku en ta gusta kara di ken, en ta gusta tal hende. Anto bon ta bai bira. Anto ora bo defendé bo mes e ta bin ku un otro akusashon ku tin nada di aber ku e promé. Despues ta bolbe bin ku un otro. Anto ora bo tin bisa no, e koki no ta bon. Pero asina ta. Ainda René Herdé un por huramentá. Su screening ta kla. Pero e tin dos yu bibá shen aña na Hulanda. Mester screen e yunan tambe. E yunan, nan kasá, nan pareha, nan nieto. Ki lei boso bin kuné? Kiko e yunan di René Herdé tin te maka ku si René Herdé ta ministeriabel òf no? Pero un lei ku nan a traha, kalke hulandes a traha riba papel, Pero nan no ta comprende cu den practica, pa bo bay screen hende cu ta biba afo, bo tin cu haci uso di otro instancia, e ta bay tuma hopi tempo. Y esey ta locual nos ta bibando n'e momentonan aki. Mientras tanto, manera nos a bisa bo mas trempan speed awe tin Habemos Papa y nos colega Natalie Winterdal ta hunto cu nos for di misa di Noord y e ta hunto cu obispo pa comprende pa asina localmente nos por anuncia Kiko ta e situashon i ken por fin ta bai bira papa di religion katóliko? Natalie, adelante. Bon tardi Patrick, tur hende. Nos ta kinan na misa Santa Ana na Noord pa nos sa ken ta bira e papa nobo. Dos dia di conclave unda 133 cardinal mester a drenta pa scoge e e papa nobo. Dos dia di scogencia, eleccion nos ta bisa. Pa awe nos a haya sa caba ken ta bira un papa nobo, pero nos no sa precies ken e ta, si e por ta e papa ta bay ta italiano, si e ta bin di Africa, si e por bin di Latinoamerica, dus nos ta pendiente pa e informacion aki. Mi ta cu Monseñor Angelo Kinanan, tambe ta pendiente pa sa kende ta bira e e papa nobo, cu e tambe no, manera el a bisa mi awor un rato cu e ta algo, con bisa, Interesante pa sa pasobra nos no sa ken e ta bai bira e aña aki na nan. Monseñor? Bon tardi, Monseñor. Bon tardi, bon tardi. Despues ku Papa Fran, Papa a fayesé, nos tur, tur hende ta pendiente pa ken bira. Kon e emoshonnan ta pa awe? Bon, nos ta, nos tur ta na espektativa i mi no por bisa nada. Mi tambe ta un di esnan ku ta wardando e nomber i e persona i Nos ta spera ku fe i nos ta kere ku e ta e persona ku, manera nos ta bisa, Spiritu Santu a skohe pa guia nos Iglesia Katoliko. Pero ami ta trankil wardando e or, e momento kaminda e lo sali riba e balkon di Iglesia di Basilika San Pedro, no. No, mi no ta, mi no ta tribi bisa nada, solamente mi tambe ta sinti kontentu i ku a bai basta lihé. Pasobra tabatin awe kuater votashon, mi ta kere ku den di kuater votashon di awe e nana e kardenalnan a keda ya ku e nomber di e papa nobo. Nos ta spera ku ku hopi entusiasmo i ku hopi espektativa tambe speransa ku e ta esun ku Dios a skohe, bèrdat? Nos ta kere riba esei, no mas ku spekulashonnan humano, laga nos konfia ku esei ta loke Dios a skohe pa nos iglesia i pa nos mundu. Den e momento aki di nos historia. Ok, danki Monseñor. Well, um, Patrick, mane bo atende, nos tin ku keda wara te ora ku nan anuncia na Roma ken ta bira nos Papa nobo. Back pa studio. Danki kolega pa e informashonnan aki ku Aruba, mundo kompleto ta pendiente pa asina haya sa kende ta e kardinal ku a bira e Papa nobo. I na Vaticano bo ta mira ku e lugá ta yen yen di hende di tur parti di mundu pendiente pa e anunsio aki ku mundu mundu kompleto tambe ta pendiente p'e. Prensa kompleto rònt mundu ta pendiente p'e. Ke beno, nos ta pendiente aki ratu. Nos tin algun informashon kayente kayente pa bo. Nos ta repasando nan kaba. Nos a tin prome kontakto kaba ku abogado ku nos a bai trese pa bo. Esaki ta un otro bèrgwensa mas pa un instansia di hustisia na Aruba ku nos ta kuestionando masha tempu kaba. Pero aki rato bo ta bai tende mas di djele. Den e kaso aki e ketu bai tin kehonan drentando pa loke ta e remedinan ku hendenan no ta hayando. Nan ta paga. Dangui di Bera bisa ku el a regl'é pa e grandinan. Gobierno avp Futuro a bisa ku nan a regl'é pa henter Aruba ku no ta solamente pa e grandinan. Pero mientras tanto e kehonan drentando ku nan ta pagando remedi ketu bai. Ke men momento ku a bin rekorte riba e remedinan. Un dje hendenan ku ta kehando ta bisa, Mi persona papia ku mi dòkter di kas, mirando ku mi kasá tin mas ku diesinku aña ta bebiendo Daflon, pa motibu di un operashon den pasado kual su spesialista semper tabata manda herhal resèpt di Daflon pa buska na botika. Mi dòkter di kas referí mi na AZV pa wak si nan por hasi algu tòg pa Daflon por wòrdu kubrí bèk. Den un kombersashon ku AZV i mi persona, AZV bisa mi lo siguiente, E remedi Daflon, Daflon, no tin toegevoegde waarde pa e pashènt. Mesora mi a bisa AZV si Daflon no tin toegevoegde waarde. Oké, dus ta bai un ratu pa Vaticano. Ok, esaki ta imagennan. Um, den momentonan aki, mi no sa si esaki ta e kardinal ku a bira papa of ta awor ku ta bai anunsi'é. E no tin audio, ta bai, awor aki ta bai trese, ok? Dale. Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum. Robertum Franciscum, Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Prevost. Qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. E imagennan aki nos ta mirando for di Vaticano. Nos ta pendiente para cualkier momento e Papa lo sali. Um, ya caba tur cos ta mustra cu ta Cardinal Robert Prevost y e ta un cardinal di Merca, tin 69 aña di edad, e ta di Merca, e ta lider di Vaticano, of e lo bira e lider di Vaticano. Bo tin ku pone portret pa mi, ruman. Ok, lider, ki tin lider di Vaticano y di e bishopnan appointments y um, el a traha hopi aña na Peru. Hallo, el a traha hopi aña na Peru y tambe e tabata obispo na Peru, pues, y e lo bira e prome papa americano. Prome papa americano, ke men. Um, nos ta pendiente pa e, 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 e sali e bisa algo, nos ta kere pendiente ke imagennan. 69 aña di edad, e ta di Merca, e ta Cardinal Robert Prevost, e ta bira e prome papa americano. Hopi biaha e papa ta bini for di Italia, Vaticano, Roma, for di e banda. Um, E último papa tabata e promé papa latinoamerikano ku nos a haña i awor aki pa promé biaha di historia Merka ta haña un papa, un papa amerikano lo bai biba na Vatikano i lo bai atendé ku e misa i iglesia katóliko. Nos ta pendiente na kualkier momento nos lo haña tambe e promé reakshon di parti di obispo di Willemstad, ku ta e obispo ku ta enkargá ainda ku e islanan, ku e seis islanan, ku Aruba tambe klaro. Obispo ta na telefòn na e momentonan aki ku obispado na Kòrsou pa mira si e e informashon a drenta. Laga nan sigui e obispo pa asina si e informashon a drenta pa asina no e por transmití esaki direktamente pa Aruba i pa Kòrsou tambe, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, tur ku ta klabá pa asina por haña sa, pa avisá e islanan ken ta bira e papa i kiko di pasa awor aki. Obispo ta e e religion mas òf e e e saserdote pues ku e posishon di mas halto, e ta supervisá tur e saserdotenan aki banda den e islanan i e ta e obispo di Willemstad ku tambe a ta baha ku penshun pronto i lo bin un otro obispo. Pero esei ta algu ku ainda no ta kla. Papa si a keda kla den dos dia di konklave a skohe un papa nobo. Nathalie, kiko bo ta skuchando i banda? Obispo ta papiando? Kiko bo ta skucha? Konta nos. Korekto Patrick, danki pa e pase. Si, nos ta kina nos ta papia ku obispo unda ku Nial kaba e tambe ta emoshoná di skucha ku e papa a ser konosí, tambe ta sorprendí manera tur hende mi ta kere ku e obispo ta bin di kontinente amerikano, dus di Norte Amerika, i e ta awor aki mes e ta papiando ku Kòrsou riba esaki unda ku e ta ekspresando su Contento cu e ta cu esaki. Si, esaki ta e di 267 papa cu nos ta ser reconoci cu nele. Manera mi a bisa anteriormente, el a bay hopi lihe, dos dia. Dus ta algo cu mi ta kere no a verwacht, paso ya, tata tin esnan cu tata kier pa ta un papa italiano, un papa cu ta bin di continente africano, otro cu tata kier pa bin di Filipina. Dus tata tin hopi rumornan y fonan kier nan ta kere lo bira e papa, pero ta kere yu hende no a expect cu ta bay bin uno di Merca eigenlijk. Mi ta kere e unico hende cu ta ta pronosticando esey ta ta e presidente Donald Trump. Dus awor ki nada mi ta kere e ta contento di tende esey. Dus awor aki nan nos ta wardando Monseñor pa nos haya su prome palabranan pa loke ta e Papa nobo. Nos ta pendiente pues hunto cu Nathalie for di E manera mi a bisa tambe Patrick, esaki ta un momento cu mi ta kere nos mester di djele pasa, paso hopi fiel, hopi creyente ta ta siguiendo tur esakinan pa haya sa, aunke no ta ta sigur ken ta bay bira, pero. Ya, awor nos tin ele, dus nos ta wardando ki nana di ariba Monseñor su prome palabranan. Mientras ku nos ta wardando riba Nathalie, nos ta keda pendiente pa e obispo di Willemstad ku ta na Aruba awe. Ta tin un misa tur e dianan aki pa despedida. Ta na telefon ku Kòrsou pa asina informá, pero hopi mesora nos tin e aki na Aruba. Nathalie, dal bai. Ay Dios. Monseñor, awor aki nan Monseñor sa caba cu e ta bin di Merca. Con Monseñor ta sinti pa nos tin e Papa Americano aki nan? Bon, e ta manera pa mi tambe ta un sorpresa. Mi mi ta sinti cu Dios ha Dios ta e guia nos historia. Esey ta un un palabra importante awe, no? Spiritu Santo a ilumina nos cardenalnan pa scoge e candidato aki. Papa Leon dieskuater, el a skohe dieskuater, el a skohe un nomber di un papa ku a duna iglesia un doctrina social bunita na final di siglo diesnuebe, no? Papa Leon diestres tabata e papa ku a papia riba situacion di economia mundial, riba situacionnan di pobernan, entrando e siglo nobo, siglo binti, no? Leon 13. Tabata un papa ansiano. El a muri ku 93 aña, mi ta kere, no? Pero hopi, hopi fuerte, hopi enérgiko, a pesar di su edat. I el a duna hopi importansia na e parti sosial, e situashon di mundu ku tabata kambiando, no? Dor di ekonomia industrial ku tabata kuminsá na Europa i na Merka. E papa a skohe e nomber di Leon 14, ku ta bunita. I despues tambe ta komo siudadano di Merka mi ta kere ku e konosé e realidat, spesialmente di di nos kontinente merikano, no. I ta p'esei ta algu importante i i no i no tin mas nada mas pa bisa pasobra mi tampoko konosé, no. E ta su nomber Prevost. E por ta cu e tin origen di otro, no ta mericano completamente naci o di origen, sino nos tin cu wak, nos tin cu spera awor e noticianan cu ta bini pronto mi ta kere, pero danki Dios y alabado sea Señor. Monseñor, esaki ta e papa mas yong cu los tini? No, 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 no ta, no ta un papa yong, ke men mi no sa si tin 69. Tin algo di 69 aña, ke e ta un edad hopi bon. E otro papa Benedict, sorry, papa Juan, Francisco tabatin 76 aña. Ya el a entrega, el a, el a bisa semper cu el a entrega su retiro. Pasobra ora bo yega 75 aña, bo ta, el a entrega su retiro, el a wordo elegi papa cu 76 aña. Interesante, no? Pero di tur manera 69 aña ta un edad bon di un sacerdote, un obispo, un cardenal cu tin hopi conocemento, experiencia di su tarea tambe. Danki, Monseñor. Patrick, Speed, Manera nos a scucha di Monseñor, un pastor di 69 aña, un bunita edad cu pa ta cu conocimento pa di tur su trabou. Dus te aki bek pa bosonan. Danki Natalie pa e cobertura for di Misa Santa Ana einan na Noord. Nos haya prome reaccion di Obispo di Willemstad cu ta presente na Aruba y a duna un prome reaccion. E ta un sorpresa. Pero ta bisa Spirito Santo a obra den e kardinalnan pa nan skohe e mihó papa pa mundu i a skohe un papa, e ta bai papia, ban skucha su promé reakshon. Con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama a tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva a Roma. Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo, al mondo intero, quella mattina del giorno di Pasqua. Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione. Dio ci vuole bene, Dio vi ama a tutti. E il male non prevarrà. Siamo tutti nelle mani di Dio. Pertanto, senza paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi, andiamo avanti. Siamo discepoli di Cristo. Cristo ci precede. Il mondo ha bisogno della sua luce. L'umanità necessita di Lui come il ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore. Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire i ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace. Grazie a Papa Francesco. Voglio ringraziare anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi come Chiesa unita, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, per proclamare il Vangelo, per essere missionari. Sono un figlio di Sant'Agostino, agostiniano, che ha detto con voi sono cristiano e per voi vescovo. In questo senso possiamo tutti camminare insieme verso quella patria che, il quale, la quale Dio ci ha preparato. Ke men esaki ta e prome informenan ku logicamente nos tambe ke trese pa e komunidat di Aruba por volg atraves di e señalnan di Enfoke 24 ora. Ora ku e huma blanco a sali i mesora kuminsá e preparashon pa e prome salida di e Papa nobo ku ya kaba ta konosí, 69 aña, un merikano ku a traha entre otro na Peru i awor aki a wòrdu a vota riba dje i el a gana. Nan ta bisa ku djayer kaba Trump ta bisa kaba ku e ta bira un merikano. E ta Kardinal Robert Francis Prevost, e ta di Merka, e ta di 267 Papa. Olo asina hopi? Di 267 Papa i e ta bira e lider nobo di e komunidat katóliko ku na mundu ta representá 1.4 biyon katóliko. Dus 1400 miyon òf 1.4 milyard, 1.4 biyon. E tin 69 aña, e ta traha na Chicago, na Illinois. I ta e promé papa ever, promé papa den historia ku ta bin for di Merka. I na el a duna su mes e nòmber Leo Dieskuater. Leon Dieskuater òf Leo Dieskuater. I e ta bai tuma mesora aki e ta tuma e mando over. Mi no ta sigur, pero si mi ta purba lesa un kaminda, pero mi a lesa un kaminda ku ta bisa ku e lo ta famia òf e tin antesedente peruano. Ke mi sta un kalke omo di Marco Espinosa si. Por ta. Sa nunka. Pero mas durante dia nos lo sigui e desaroyonan aki. Ya awoki tur hende tabata pendiente pa e nombrashon i pa e anunsio i awoki tur mundo kompleto tabata pendiente ya pa algun dia kaba ki ora e huma blanko lo sali for di e pipanan ei i awe pa djesosor i algu nan ta warda enfoke bai on pa nan a los e huma blanko pa asina nos tambe trese pa e komunidat di Aruba. Un biaha mas, biniendo bek riba loke ta e asuntu di Daflon, e preokupashon den komunidat pa loke ta e remedinan ku Dangui de Berra bisa ku el a regla pa tur e grandinan foi par di tempu pasá a kaba, pero nan no a haye ainda, awor ki gobièrnu a kambia, awor nan a haye futuro ku avp ta bisa ku nan nan a regl'é, pero no pa e grandinan so, pero pa tur hende, pero e reakshon ta rentando kinan ku ke tur bai nan ta pagando pa remedi. Awor ku mi ta bai repasá loke e komunidat ayera kaba nos a papia di Daflon, awe trobe mi ta dando mas reakshon i ta bisa por ehèmpel, pasobra ta bisa ku Daflon lo tin efekto, anto e ora pakiko bo ta trese anto? Pakiko bo ta laga Daflon drenta Aruba si bo ta bisa ku e no ta traha e ora ei? Pasobra asina bisa mi ku na Hulanda nan a bisa ku e no e no ta e no ta traha. E ora pakiko bo ta laga e drenta Aruba tog? Pero momento ku a bin ku e rekorte riba e remedinan mi persona papia ku e dòkter di kas mirando ku mi kasá tin mas ku diesinku aña ta bebiendo Daflon pa motibu di un operashon den pasado kual su spesialista semper tabata manda herhal resèpt di Daflon pa buska na botika. Mi dòkter di kas a referí mi na AZV pa wak si nan por hasi algu tòg pa Daflon por wòrdu kubrí bèk. Den un kombersashon ku AZV i mi persona, AZV a bisa mi lo siguiente, E remedi Daflon no tin toegevoegde waarde pa e pashènt. Mesora mi a bisa AZV si Daflon no tin toegevoegde waarde pa e pashènt dikon e ora e pashènt no bem'é mesora e ta kuminsá sinti efektonan di doló. I si Daflon no tin toegevoegde waarde pa e pashènt, dikon e spesialista a bisa e pashènt momento ku el oper'é mas ku diesinku aña pasá ku e tin ku bebe Daflon dos bes pa dia pa restu di su bida? I dikon spesialista i dòk di kas mes ta manda herhal e resèpt di Daflon kada tres luna pa pashènt buska na botika? Azv su kontesta pa sa, Nos tin ku vòlg protokòl. Ke men nan ta disidí ariba bo medikamento, nan lo ta dòkter, dòkter ta duna bo remedi, azv bisa bo, sí, pero na Hulanda nan a bisa ku e no ta funshoná. Anto e ora nan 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 no ta kubrié mas. Pero e ta den Aruba sí. I ora e pashènt no bebé, e ta bira malu. Ke men mi no ta komprondé mas e ekspertismo di azv i esun di e dòkter. Awor ken a bira dòkter? Azv bira dòkter òf e dòkter ku a studia i ku ta yuda e pashènt i ku si no bebe su daflon ta bira malu, e ora ei kon? Ami no ta komprondé mas. Djaluna bai buska e resèpt di daflon i a haña sorpresa ku daflon no a wòrdu poní riba e lista di remedinan ku lo wòrdu kubrí bèk. Mi mester a paga 136,50 pa su tres lunanan di herhaal resèpt. Hopi tristu pa mira kon pashènt ta wòrdu tratá i azv ta broma ku un mega surplus. Esaki ta reakshon di e komunidat di Aruba pa loke ta e medikamentu ku nan a keda di kubri. Aruba nos tin nos amigunan di AMC Unicon huntu ku nos den studio na es momentonan aki. Pasobra tin Mother's Day Special ta on pa Dia di Mama, mama lo keda kontentu ku un regalo di AMC Unicon. Anto Lamar i Gabrielle, ku ta di e promo team di AMC Unicon, ta seka nos awe i nan lo papia di Unicon San Nicolas i Unicon na playa ki nan riba Eddie Smith Boulevard ku nan un lugar monster grandi ku nan tin nobo nobo i bunita ku nan tin riba Eddie Smith Boulevard. Koba bai ku bosnan? Tens Tardi, tardi. Ke pasa aki? Nos ta ahí? Sí, bon tardi, bon tardi. Komo bai Smith? Bon, bon. Kon ta ku boso? Nos ta bon, nos ta bon. Nos a bin papia awe di e special tin di Mother's Day. Ok. So, nos tur sa, mama ta uno, e ta algo special. AMC Unicon ta biniendo ku promotionnan i specialnan ku ta kuminsá di mainta te shetor di anochi. So nos tin lugá habrí. Nos ke trese ku pa e mamisnan ku nos tin un kombo, un kombo di osterizer, Sí, dus e ta mane e e e combo deals nan, no? E combo Dus, deals nos tin nan, dos combo sí. deals ku ta mane e Diferente hot kos pa un prijs Sí. i bo Ban ta spar plaka. Sí, ban bisa nan ta Correcto. Master Tech combo. Nos tin dos di nan ku ta mane hot deals awoki. Mane boso por laga mi wak nan ta pone un rato aki pa nos mustra nos hendenan di bia. Nos tin dos di e combo deals nan. Ban bisa den e combo nan bo ta haña un blender i un coffee maker i un sandwich maker. Anto bo por cambi'é pa un, si bo no ke sandwich Bo maker, ta bo ta cambia pa un cambi'é. oven, un oven toaster. Dus esun di e sandwich maker ta sali bo 179 pa e e blender, e sandwich maker i e coffee maker ta sali bo full un pakete di 179, ba un tiki mas ke esei. I manera boso por mira mas abou e ta bira 219 pa esun ku e toaster oven. E actual prijs ku boso ta besta wak no ta esun ku tin, so boso tin ku pasa seka AMC Unicon pa wak e real price nan. Sí, dus manera boso por mira tambe nos tin e Cuisinart blender, ban bisa awoki di temporada calor bo ke traha un mojito, bo ke traha bo frozen drink kuné. Pa ta calor awoki nos tin pa 279, esaki ta un marca top of the line Cuisinart, dus Cuisinart no ta un marca kens cu bo ta haña zomaar, ta un marca duradero. E ta pone bo sinti manera bo ta e e e bartender mes. Yes. Y manera ami hopi bia, ora mi bai purbi strika mi camisanan, mi por kima mi camisa, dus miho mi laga mi tanta Mavis Strik'é pa mi, dus awor ki nos tin e e heri strikanan pa 39, 39 heldo so. Anto Ganga. riba dje riba ros, den ros. Sí, dus, dus tanta pasa kumprele pa por strika mi kamisa, of mi ta kumpr'é pa tanta mes. Um, tambe nos pa e mamanan awor ki nos tin hopi um small appliances nan, manera nos set di weanan, di plancha ku weanan. Um, non-stick aluminium. Non-stick aluminium. So, mayoria di nos tin weanan bieu, so perfect timing pa bin busca bo cuatro, cu e ta un non-stick aluminium cookingware. Bo tin di tres pida, bo tin di just dos pida, so... Y mane, yes, y mane boso por mira tambe e tres pidanan ta pa 49 florin so, bo ta haña prome set di tres frying pans y bo tin bo set di just dos pida Pa 129 florin. Tambe nos tin e hand mixernan di five five speed di marka Black and Decker hunto ku su panini maker. Dus tur dos marka ta Black and Decker. Black Black and Decker tambe ta un marka basta konosí. Super konosí. Sí, i I e e ta duradero. E mamanan ku gusta kushina bolo, traha bolo ku tur esakinan, bo Of tin bo bo ke bo hand crunchy mixer. panini. Yes. Nos tin e panini i e sandwich maker di Black and Decker pa e mesun prijs di 69 florin. Tambe nos tin diferente kos, bijvoorbeeld manera airco. Den temporada calornan aki hopi hende airco ta un necesidad, e no ta un luho mas. E ta un necesidad. Nos tin airco di 12000 BTU, Panasonic, e nos tin di 24000 BTU y 18000 BTU, tur nos airconan ta inverter. Yes. So bo ta spaar. Spaar coriente. Cuminsando for di 849 florin manera boso por mira riba e screen. Esei ta nos Panasonic. Tambe nos tin modelnan gris ku ta den special ku ta den tienda awoki eigenlijk. P'esei nos ta invitá tur hende pasa tienda pasobra manera bo drenta den tienda tin mas oferta ku bo no ta wak riba Facebook. Ta un gasto grandi bo tin ku nos e fin di siman. No, mamanan ta kos serio. Bo tin ku buska algu bon pa nan. Spera boso bek den juni no. Sí, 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 Spera sí. boso, si boso no hasi di tata. Si nan kaba, sí, sí, di tata nan tambe, pasobra tata tambe ta un sotin. Bo comprende? Sí, no. Mama tin oferta. Ora bo tende Gabriel ta bisa ku mama ta un tin. E tin rason. Papa por tin, tata por tin hopi. Ya. Mama ta un si. Ami sa mi tin un tata. Mi tambe. Pero nos no ta bay lubida, pasobra tambe wak, si boso pasa busca, nos tin Sí, TV sí, sí. Panasonic, TV LG 50 inch. So, Kos bon. Bo por haya algo ku bo ta buska, bo ta gaña bo mes, bo ta buska pa mami, pero bo ta buska Den pa bo proceso mes bo ta tambe. Sí, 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 sí. Anto, pero esun di mas grandi, di 75 inch, bo ta haya bo sound inkluí. Sí. Dus ban bisa, manera Gaby a splika nos ki, um, nos tin e LG TV's nan pa 50 inch pa 899 florin. Esaki ta un di e hot deals nan ku ta bende lihe. LG sowieso ta un marka renombrá kaba. Nos tin tambe e TCL, manera Gaby a menshoná, pa di 75 inch. I 65 inch. I 65, pero ku kada kompra tambe di esun di 75 inch, bo ta haña un soundbar gratis. Dus, Djis bo gasta tur imagina bo cinema na movie. kas. Letterlijk, asina mes. Sí. Tambe nos tin hendenan ku ta um, deseá, of e mamanan, tech moms nan ku ke telefon, iPhone of Samsung. Um, ami preferá iPhone. Um, nos tin e iPhone 16 e awoki nobo nobo ku kabi sali pa 1599. Nos tin Samsung S25, 128, tambe pa 1849. Wow, imagina bo con e awe, awendia e Samsung a bira mas caro cu iPhone, no? Yes, nan, nan, nan ta competi cu otro, nan ta competi cu otro, net net einan prijs nan ta, pero awo ta echt bai pa gusto y cada quien su gusto nos tin e tambe na Amazon Unicorn. Y den full e tienda nos tin te cu 45% di descuento. Y pa menciona sigur cu si manes Pita bisa, nos tin Amazon Unicorn San Nicolas y na Boulevard. Hopi hende ta puntra nos si e ta conta pa Boulevard so, e ta conta pa esun di San Nicolas tambe, mesun dealsnan cu bo sta wak ta San Nicolas y Boulevard. Y na Boulevard nos tin Home and Nature y Ashley Home Store cu tambe entrante awe te cu djasabra nos tin full tienda 15% riba cash y te cu 30% riba des riba credito. Entonces esey bo por saca bo cosnan riba seis, nuebe, diesdos, binticuater, diesocho luna, 36 luna, bo por saca bo productonan zero down payment. Tambe nos tin un wooden set di pa un famia di cuatro, so si mi no ta hera esey ta di Ashley toch? Esun di Amstel Unicorn pa cinco shen noventa y nuebe, si. Si. Esey ta e dining set cu nos tin pa cinco hende, anto bra esey ta pa cinco shen noventa y nuebe florin. Esey ta di Amstel Unicorn, esey tambe ta un hot deal. Tambe nos tin Optica. Nos tin Optica Unicon ku ku kada kompra di 50 florin òf mas bo ta partisipá pa gana un voucher di 500 florin ku bo por usa den Home and Nature, AMC Unicon òf Ashley Home Store. Tambe nos tin e AKT-nan ku e mam, nos tin hopi hende muhé ku ta kumpra bròmer, dus nan ta kere si ta gericht mas riba hende hòmber. Ta kuantu bròmer su bende? Pasobra mi mira yen gai yòn riba e bròmer ei Yen, awor. AKT ta Sí, dominando pero no ta awor gai aki. na so awor, ke nos tin Nos tin ba, muhénan tambe. sí, nos tin basta hende muhé tambe ku ta. Gainan ta Momisnan, riba un trip ku e momisnan. bròmer ei. Sí, sí, sí. Den tur gang di bròmer bo ta wak un AKT. Dia di Aruba nos a wak nan full, awor ki nos tin mas special pasobra nos Kuantu no ta bon? diskriminá. I por por test drive. Ah, sí? Sí. Tin kòrá ku pretu mo wak. Tur. Awoki nos tin nan riba special, e kuartnan nos tin nan awoki na 5199, tabata 6000, awoki ta 5199. Nos tin e 256 nan, mane e dirt bike nan, e all terrain, awoki ta pa mil, awoki ta pa 3799, tabata 4400. I nos tin mane esunnan di 150 tiki mas chikito, ku ta pa 3199. Helm ta inkluí. Helm gratis ora ku kada Helm gratis kompra. tambe, pa kuida bo Yes. kabes. Safety, Yes. safety first. Sí. I kier a hasta menshoná tambe ku nos ta ekstendé nos orarionan te ku shete ora manera Gaby a bisa awor ei, pa e hendenan ku kabi traha seis or pasa na nos tiendanan i probechá e un ora èkstra ei ku nos tin pa hende por kumpra e de laatste giftsnan pa nan mama. Nice. Awor rumannan, éksito e dianan aki. Djadumingu nos por sera, no? Di mama. Djadumingu nos ta sera, sí. Ke men mester probechá djawe i te ku djasabra. Sí, te ku Te ku djasabra. shete or di anochi. Yes. Pa No regalo importa di shete. mama na AMC Unicon. Wel, danki y éxito, no? Masha Danki, danki. Mesa, bai poco Nos ta poco. wara boso. Nos ta pasa. Si bo tei, si. Sigur ku si. Esei ta nos amigunan Lamar y Gabriel di AMC Unicon, e promo team, treciendo informacion pa e regalo di mama cu ta bai ta na AMC Unicon bo por buskele. Pero di mes riba dia di mama, no lubida ariba e Mother's Day Special cu bo ta bai haya na Picaña Churrasqueria Aruba Picaña Churrasqueria Aruba Reserva pasobra ya caba no a resta hopi cupo Reserva awo 630 6991 630 6991 630 no 69 91 Anto reserva pa dia di mama bo bin come Nan ta habri caba fo'i diesdosor di merdia dia di mama djadomingo Te ku oranan di anochi nan ta habrí. Reservá bo lugá, reservá bo mesa pa bo no keda afó di loke ta e special ku ta bai tin ku mixed skewer di chorizo, ribs, filet mignon i chicken with bacon. Anto probechá. Tambe nan tin e menu regular. I i djaluna despues, esta dja. Luna, djaluna, nan ta bai habri tambe. Anto e special di Dia di Mama, si e dia ei bo no por haya luga of bo no por bin djadomingo pasobra bo sa traha etcetera, pero bo kier hiba mama come ariba e dia despues, e ta posibel. Djaluna bo ta hiba mama come cu e prijs tambe Special cu nan tin pa bo na Picaña Churrasqueria. Bo ta hiba maminan y bo ta haya e special di Dia di Mama djaluna seis or nan ta habri. Seis or djaluna nan ta habri y bo por bay na nan tambe djaluna seis or pa mama dinner. Y corda tambe cu djasabra dies di mei ta bay tin e concierto e pre-Mother's Day. Busca bo ticket na Hamaca Cafe Of yama WhatsApp nan 569 7359. Esaki ta bai te e concierto di Boy Today y Tony Sherman. Bo no por perde e concierto aki. Tambe pa Dia di Mama, Mother's Day Special Menu pa 43,95 y esaki ta bai ta na Kowloon Restaurant. Bo ta haya appetizer di egg roll, surf and turf y e dessert tambe pa mama. Reservá awor tambe na 582 5959. Um, i meskos tambe o mama pa dia di mama e Mother's Day Closet Giveaway ta bai tei pa bo. I asina ta shop na Lee and Sons hunto ku Fun Miles i tambe Kooyman i bo tin chèns di gana e Mother's Day Closet Giveaway aki ku ta un closet kompleto. Em, awoki kòrda bon ku bo tin Turismo Médiko Sura. Turismo Médiko Sura i abo tambe por, em, bo tambe por, em, Hasi uso di e servisio. Nan tin komo ochenta aña di eksperiencia i mas ku 35 aña di eksperiencia den e sektor di salud. Nan ta atendé mas ku seis miyon kaba pashènt. I Turismo Médiko Sura Colombia ta konta ku un red di serka di 1500 klínika i hospital. P'esei, kòrda bon, nan ta eksperto den salud interviniendo den tur kadena di atenshon pa garantisá e mihó eksperiencia pa kada persona. Nan akompañamentu ta ta konsentrá riba planiashon di biahe i elekshon di prosedimentu médiko adekuá. Nan ta nabri asesoria virtual eksperto a base di kada nesesidat. P'esei, ata e number aki, skibié un ratu, skibié, e number ta plus 57 315 784 3973. Esei ta e number ku bo por whatsapp nan pa mas informashon. Abo kier mantené bo edifisio komersial, ofisina, apartamento òf djis bo kas regularmente i no muchu karo? Tuma kontakto ku The Paint Specialist. Sí, nan ta verf tur tipo di edifisio komersial, ofisina, apartamento òf tambe kas. Nan ta spesialisá den verfmentu di paden i pafó di kada kas. Nan no ta kobra pa bin evaluá e trabou ku lo mester wòrdu hasí. Nan ta brinda bo un oferta atraktivo. P'esei, WhatsApp nan na number di telefon 592 5257 i nan ta bin atendé ku bo. Kòrda ku dia sinku di yüli ta bai tin e konsierto di Amor i Despecho, un konsierto grandi di en Aruba Entertainment Center. Number di telefon pa WhatsApp ta 594 1490, 594 1490. Kuminsá reservá bo mesa pa Amor i Despecho Concert. Shownan Betan Bali! Tambe ta bay tey, Betan Bali ta bay tey cu su cumindanan tambe pa dia di mama. Bo por tuma contacto cu nan libremente na dos ochenta sero kuater kuarenta. Mother's Day, nan ta bay tin appetizer, crab clam chowder, escargot, e main course ta bira nasi rames, lenten sea, red snapper shrimp, e dessert ta bira red velvet cu lemongrass ice cream, i ta inkluí kòfi òf te. 34,95 dòler i e ta keda patras di Royal Plaza na Havenstraat. Nan ta warda ariba bo pa e dia speshal aki. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta warda ariba bo yamada pa un konsulta. Dikon? Pasobra si abo ke hasi liposhop, liposuction, bo ke hasi abdominal plastic surgery, bo ke hasi un breast augmentation, un tummy tuck, tur esei breast lift, nos ta yuda bo. Seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe ta e number di telefon di e Dòkter Patrick van der Linden pa un konsulta. Yam'é awe i bo por paga poko poko tambe hasiendo kambionan ku tantu bo tabata soña kunele. Blossoms Restaurant Ta keda na South Beach. Anto nan ta bay tin special riba e teppanyaki menu di 35 dollar. Caminda bo dilanti nan ta cushna pa mama y abo. E dia ey nan ta ey for 12 or pa 3 or pa lunch y despues tambe nan lo habri pa dinner. Durante lunch nan ta bay tin live music na Blossoms cu ta warda riba bo cu un prijs special di 35 dollar pa cada persona cu yega. 35 dollar pa cabes pa sea e teppanyaki menu of e Chinese menu cu live music merdia or di lunch y despues tin dinner tambe. Y kòrda bon, si bo no kier e special aki, bo por kies for di e menu regular. Y si bo ta un local, bo ta haya 20% tambe ariba e menu regular cu nan tin pa bo aya na Blossoms ariba Dia di Mama. Yega trankil seca nos. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta y kòrda cu nan tin pa bo e happy hour y nan tin pa bo tambe tur dia happy hour, nan tin tambe tur djaweps karaoke di nuebe or pa diesdos or na terras. Nan tin dushi kuminda tambe. Pasa bishita nan un rato. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Tuma kontakto ku nan awe mes na 588 4000, buska bo insektisida i kaba ku tur loke ta molèster di insekto na bo kas. Tende, API ta bai tin un anochi di informashon, e yama One More Shot. Anto abo por prepará pa e fecha aki kaminda ta bai tin un anochi di informashon. Bo mester bin si ku bo, segun pa bo apliká, bin ku tambe ku bo senso, sinku forin, AZV number. Seis pa ocho, ta bai tin un round di informashon di seis or i kuarto pa shete or i despues di shete or i kuarto pa ocho or. Dos round ta bai tin. E ta bai ta riba APE Campus, Gate dies i ta bai tin na CNT Classroom. Ta bai tin hopi informashon e dia aki i abo tambe por yega. Meskos dia 25 di mei no lubida ariba e Bike Run and Walkathon. I esaki ta di Brighter Future Academy. Bai kumsa apliká riba nan página pa mas informashon. I kòrda bon, kampion ta warda bo ku e piská nan ta habrí awor aki te ku tres or. Informashon importante, Tene mi man. Tene mi man ta un, e bisa bo mesora, tene. Tin un papel ki nan lubidé. Ok, mi wak un rato aki mesora pa mi dabo informacion di Tene Mi Man Medical Transport, ok, ku tin algun informacion. Tene Mi Man Medical Transport, un transporte ku ta hasi posibel pa personanan den wheelchair òf ku difikultat pa kana yega na nan sitanan òf eventonan sosial. Tene Mi Man Medical Transport ta duna bèk na nos komunidat den un forma kreativo ku premionan atraktivo ariba Facebook pa apresiá tur mami ariba nan dia. Ke bo tin ku hasi? Bai ariba e página di Tene Mi Man Medical Transport. Type riba bo Facebook Tene Mi Man Medical Transport, anto bo ta like, bo ta share e página di nan, anto bo ta comment mami su nòmber i bo ta partisipá. Anto bo ke sa kiko bo ta gana? Atenki pa bo. Tene mi man Medical Transport ta regala mami regalo. Regalonan exclusivo na Blue Waters Day Spa. Disfruta di nan servicio exclusivo Blue Waters Head Spa Therapy cu ta situa na Blue Water Day Spa na Paradise Beach Villas. Costeña Beauty Salon tambe ta bay regala bo un premio exclusivo, un drecha di cabey, un föhn malcriando e mami su look Caminda cu nan ta ofrece bo e tremendo servicio. Nani Pan Gourmet Aruba ke regala mami y abo un dushi breakfast. Malcria mami cu nos tremendo desayuno cu nos ta ofrece bo na Nani Pan Gourmet Aruba. Like e pagina di Tene Mi Man Medical Transport, comment mami su nomber, ora share e video aki y participa y gana. Persevera, tene mi na mi man. Ya bo sa, esei ta pues informashonnan pa bo like en share e pagina di Tene Mi Man Medical Transport. Bo ta bai riba Facebook, bo ta type Tene Mi Man Medical Transport y bo ta like en share y bo tin chèns di gana premio pa mama y pone mama su nòmber y su fam y nan lo zòrg pa bosnan. Shona, nos a haña un informashon ku nos a disidí di kuminsá buska y traha ariba djele y esaki ta un otro bòftá Un otro bòftá den kara di Ministerio Públiko na Aruba. Un bèrgwensa, un bèrgwensa grandi pa nos Ministerio Públiko ku semper bo mester ta ègt kere den nan trabou. Pero, pero, bo ta kòrda e kaso di avestruz? E kaso di avestruz, un kantidat di hende ku a haya sentensia, asta hendenan ku a bai será a demandá basá riba sentensia di hues, a demandá Ministerio Públiko di Aruba. I guess what? Hues a duna nan ganá. Ke men, den e kaso aki, nos a nos a komprendé ku tin tres kaso, un di Avery, un di Harms, un di Mansour. Kiko t'e sentensia? Nan tin ku haya nan advocaat kosten bek. Tur resibo ku nan a paga. I dianan di sintá na wari polis i kia, un di nan tambe mester haya pagá. Ke men Avery mester haya pagá e dianan ku nan a ser'é den kia i na wari polis, i Avery Harms Manzoor mester haya pagá tur e gastunan di abogasia. Anto Den e kaso aki, OM tin dos siman pa apelá. E sentensia di Avery i Harms a tuma lugá kaba dia 28 di febrüari i OM, Pat Paskel, no a apelá. Ke men, El a staat vast. E ora mi pregunta ta, kuantu plaka nan mester paga bèk? Kuantu mester, por ehèmpel, paga kada kliente? Nan di ku mi no, e detaye di, esei si, esei si OM ta manda komunikado riba dje, no? No. Esei si OM ta skonde bou nan brasa, bou dje kokodèk dje makamba ku ta hole sodó. Esei si, e makamba fiskal ku no ta usa desodorante ku ta hole sodó ki ora pasa pa di bo, esei si nan ta pone kon e saka ku nos a pèrdè kara, ku nos a pèrdè kaso i ku nos tin ku bai paga. Skucha e suma aki Aruba, skucha e suma. Skucha e suma. Bo plaka di belasting di paga. Bo plaka di belasting debe paga e daño perhuisio, paso apart ku e landsrechercheurnan a strika plaka, strika plaka bruto, traha overtime, kaso avestruz etc. Awoki nan a demanda Ministerio Publico tambe ku ta guia e kaso, anto hues a bai na fabor tambe. A sera hende por nada. Sera hende por nada. Den avestruz ta kalkula. Un total di mei miyon florin. Mei miyon florin ku OM mas o menos mester bai paga bek. I pero, pero si bo koi tur aden, tur, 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 pasobra pasobra tin mas hende ku tambe a gana kaso. Mi a komprende ku Nunes tambe, ku Gaby, i segun mi Biemans tambe a gana kaso. Si. Tres otro ku tambe, e koki e ta bai Entre tres kuart ku un miyon florin. Tres kuart miyon pa un miyon florin den su totalidat. Ku bo plaka di belasting, Ministerio Públiko pa nan eror en bèrgwensa den e kaso Avestruz ku nan a kolga Benny ku ta awor kita den kasashon. Akinan bo mira e desastre ku a tuma lugar unda ku awor ke mester bai paga bèk. Esaki ta un bèrgwensa Pascal grandi. Dia nos kolega puntra e fiskal di prensa kuanto plaka e investigashon ki e kaso a kosta pueblo, el a bisa esei ta relevante. E ta relevante pasobra bo ke bisa. Aparte di e suma pa boso ta di Hulanda, pa boso hasi kiko, pa boso paga veewagen, bin ku RST. Aparte di esei boso nan a basha awa di tal forma ku awor ki ta kosta pueblo di Aruba entre 750 pa un miyon florin na daño y prehuisio pasobra a sera hende por nada, mester paga abogado ku gasto di hende paga abogado, etcetera. Un bergwensa di berdad y e tipo di erornan ey ta tap'é. Esey no bala nada. Y mas pió, nan ta reconocé y nan no a apelá. Esey ke men cu, esey ke men cu bosnan a comete un eror garafal y awor ke plaki pueblo tin cu bay paga daño y perhuicio na yun di tera cu a bay hasta cera por nada na warda y na kia y cu ta bay laba laba den un miyon florin den tur e hendenan aki cu ta demandando y ta ganando caso. Gaby y su casá tambe segun mi a gana ayera mi no a mi no a haya contacto cu nan ainda pero lo mi busca contacto cu nan segun mi nan abogado ta Omen pero den e abogadonan otro tambe di Manzoor segun mi etcetera ta Vito Carlo y ta hopi interesante paske paske kone mi ta mi ta mi ta gosa kon OM ta skonde kone ei pero shon nos ta ya sa tog boso style di skonde ko pa no perde kara esei mi ta gosa bosnan bo ta kere pueblo nunka sa e resultado ah dje koki claro no pero si boso gané etcetera bucha bolau bosnan la saca un comunicado bisa cu e e acusadonan aki a perde nan demanda pa daño di perhuicio pues ban wak kico ta bay pasa den e proximo dianan. E caso nos tin cu haña e detayenan y a caba na gana e caso awor ki mester stel vast e sumanan ke men e abogadonan por ehempel si abogado X abogado di Nina anto e mester bay cu tur recibonan ke el a paga abogado y esey ta bay entrega na corte pa. Ministerio Público pag'é e plaka aki bèk. I e ta kosta hopi E no ta djes plaka. E ta kosta hopi plaka. E ta kono ku ta bai riba 100.000 elo, kada un, Ta hopi hasta defensa. mas, ke men mas bo proceder, e abogado ta trabou i tin abogado ta kobra 500 I florin un pa ta kobra ora, mas ku otro. 600 pa ora, 750 florin pa ora. Ke men bo pone un abogado den korte henter dia, por ehempel e kaso tuma ocho ora, di mainta te tardi, i e Ta abogado 500 kobra bo florin, por 600 ehempel. elo, ta 4800 elo pe dia so, pe dia so. Pero tur e dianan prome ke abogado a traha riba bo Preparashon. kaso, preparashon, ke men ora ku abogado manda bo su oranan, e e ta bira un un suma kuantioso. I i i i Awoki den e kaso aki e persona dor ku nan a gana nan kaso nan a vrijspraak mester paga ministerio publico a faya mester paga tur e gastonan di abogado normal ora bo gana kaba nan ta bisa bo esun ku perde tin ku paga e gemachtigde salaris pero e ta mane 1500 florin 1000 florin anto esei bo ta deskonta di loke abo ta paga bo abogado pero den e sistema nobo bo por bisa no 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 unda esei ta mi gasto Abogado cobra mi 13 mil florin. Anto yori nan mester paga esey tambe. Pero mester a bay un caso civil apart, lo cual cu nan a encamina e caminda y nan a resulta exitoso den e caso contra e fiscalnan di Ministerio Publico di Aruba. Mi ke bisa na mes momento, prome cu nos bay, tin mas hende cu a gana nan caso ultimamente den corte. E siman aki a tuma lugar, nos a mira cu a sali un anuncio cu señor Kenneth Phillips, un polis, un subinspector di polis, a keda nombra na aeropuerto como hefe di grenspolitie. Polisnan cu ta atende na frontera, na waf y na aeropuerto bo tin grensbewaking, grenspolitie, tori ta tapa hopi aña, ta kore Leo van der Biezen ta ta hefe nan, si, despues a bin George Dammers y awor ke bin Kenneth Phillips, ku a haña den problema algun tempo pasa ku ta dal auto burachi etcetera, nan a persiguié, anto el a bai korte, esun a gana, esun a pèrdè, pero na final segun el a gana su kaso i ta un hòmber ku a traha hopi aña i awor na final nan ta pone den e funshon pa un par di tempu ke tin ainda ke tin ku traha. Pero pekuliar tabata ora nan menshoná ku ta nombra Kenneth Phillips, e ora e pregunta mesora ta kiko a pasa ku George Dammers? Pasobra George tin nan pa un par di tempu kaba. E ora mi resulta ku George a baha ku vut. Faltando un of dos aña pa e bai ku penshun, el a opta pa bai ku vut i a bai su kas. Anto e pekuliar ta ku George Dammers a traha 41 aña largu komo polis. 41! Tabata un polis masha konosí. Kasi mayoria di su trayekto el a hasié komo rechercheur, komo recherche. El a konosí komo un polis antidroga di departamento di krimen organisá. I algun aña pasá atrobe Ministerio Públiko ta kometé un eror grave ku kuater rechercheur, un fiskal hulandes europeo ta duna nan ok pa nan hasi un trabou, anto ora nan ta hasié un otro fiskal ta kai aden, anto e fiskal a laba man bisa no mi bisa nan pa hasié. Anto konsekuentemente nan a purba sakrifiká e kuater polisnan aki. Nan por a kita nan. Nan a manda nan otro departamento. Asina ei George a bin terminá na aeropuerto pasobra ta un rechercheur di droga e ta. I el a kana su kaminda. El a kana su kaminda, el a bai korte. Den korte prome instansia e kaso no bai bon p'e. Pero ora bo ta sigur di bo inosensia i ora bo integridat ta pisa mas ku kualkier kos, bo no give up. Awel George no a give up tampoko. El a apelá. No tur su koleganan a apelá. E a apelá si. El a apelá i algun siman pasá el a gana su kaso. Korte di apelashon, tres hues a wak e kaso di nobo i nan a deklar'é i nan a dun'é vrijspraak. Ke men tur akusashon kontra dje nan a bari for di mesa. Pero e alegria ei a bini ku un sentimiento di bittersweet. Paso di un banda bo ta contento, bo a gana bo caso y bo a limpia bo nomber, no tin nada riba dje. Pero di otro banda el a sinti cu el a pidi mando policial saca un korpsmededeling. Saka un email pa henter kuerpo polisial i bisa nan ku mi a gana mi kaso. Ku mi ta un hòmber i mi ta un richashor íntegro. I mando polisial a opta pa no hasié. Keda keto, laga e keda ku e stèmpel riba dje, manera ku ta un kriminal e ta. Anto ri el a den su den su bittersweet e no a sinti ku e ta un un organisashon. Ora bo traha 41 aña polis no, bo a entregá e mihó añanan di bo bida. Esaki ta un top rechercheur den narkotika. Den narkotika. Abo, bo señora, bo yunan, bo famia, tur ta tur ta sakrifiká. Pasobra ora bo ta, ke men mi ta papia pasobra mi ta yu recherche defuntu, pero Rechercheurnan ta traha oranan largu, dianan largu, sakrifiká nan famia, sakrifiká bo salud. M'a pidi un kos di mando polisial, rekonosé ku m'a gana mi kaso. I nan no hasié, e ora el a disidí ku e ta tuma su vut, nan a dun'é tambe, e bai su kas deskansá su kurpa i despues ta sluit an na su penshon. I ta p'esei awe nos ke dediká dos palabra pa George Dammers. Tur hende ku nos konosé, ami konosé fe mucha, Bon fe amigo di yòn. nos. Eh, stima nos mashá, su hopi respèt p'e tambe, mi tata, mama, etcetera. I um, ayer mi a kombersá kuné un rato, mi ta kontento di misa ke ta mustra bon, pasobra mester ta tiña kabei preto preto konstant, pero mustra bon, ke men ta un gai ku por bai, e tin basta karera pa bai ainda, pero el a keda un tiki desilushoná den e ultimo parti di su carera, despues di sirbi un cuerpo pa 41 aña, integro, soluciona casonan grandi di droga, hallazgonan multimillonario. Homber ka mira miyones di dollar su dilanti den casonan grandi. Kilonan grandi, centenares di kilo di droga. Hopi kilo di droga. Pone man riba ni un dollar nunca. Un coi ni un gram di droga. Paso su trabou ta polis. Y toch, mira con ta bin un fiscal holandes europeo. Anto bo sa kiko no? El a bai, e ko a muri, e la persona ko na di la ke kosina, e fiscal a bin bek Sint Maarten mi ta Aruba bek. El a bai koba den e dossier. Y persegui nan atrobe. Bo ta bai ta jaki brother, bo sta ta echt. Pero ey bo ta mira bo ta destrui henter un carriera di un homber. Den e caso aki ta cuatro segun mi. Y pero George orguyosamente a a a prosegui su caso, a gané y atrobe el a haña vrijspraak. Huez a declar'é Huesnan a deklar'é liber di tur akusashon i nan no tin nada riba dje. Pero asina mes Veiligheidsdienst a bis'é bo por traha na aeropuerto. Pakiko? Tin nada riba mi. Pero bo sa tin bia den hustisia ora e kos aki pasa i tin ora hende no ta gusta pa mi bis'é pasobra hende ta preferá pa bo bisa loke ta leuk, pa bo bisa loke tur hende ke skucha. Pero anos no ta bin sinta merdia pa papia loke abo ke skucha. Nos ta bin bisa bo e bèrdat. I e bèrdat ta ku kada bia e kasonan ke bin dilanti, bo ta ripará ku nos hustisia na Aruba, e lineal ei no ta stret. E lineal ta hopi krom. I atrobe, manera mi a bisa mas trempan, loke a pasa ku Benny, loke a pasa ku Otmar, loke awor ta pasando ku Mike de Meza, loke a pasa ku Richard Kramers, mi keda menshoné, pasobra dia di Kramers tambe nan di ku mi Patrick bo un pop ataka Centrale Bank, ki mishi bo papia di VDA? Bai dos bia korte, tur dos bia nan a pèrdè, hues a deklará ku instansianan importante di Aruba ta gaña. Kon VDA a gaña riba Kramers. Banko Sentral a gaña riba Kramers, gana su kaso. I nos tin informashon tambe ku nan a traha un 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 rapòrt ariba VDA, anto e ta desastroso. Ku no sei bin ku e dia aki. Pero pero mi ke men ora bo hasi un eror i e konsekuensia ta pa bo, ta un tiki diferente. Ku ora abo hasi un eror, anto un otro hende inosente ta paga e konsekuensia. Doloroso. I abo no tin e balor ni e honor di presentá dilanti i bisa, M'a kometé un eror. Mi ta pidi mi diskulpa. Mi tabata robes. Pero esei ta ora di un eror. Pió ta ora bo ta kometé un eror met voorbedachte rade. Ku prehuisio, pa malu. Esei ta peligroso. Anto, e ora bo ta mira un homber manera Kramers, su tata ta komisario di polis, mucha ka lanta den kai polis, anto nan ta bisa kila hasi kos malu, i e ta sigur di su mes, e ta keda keda lucha, gana su kaso. I awor ke nos ta wak ku George Dammers. Gaña riba e rechercheurs. E fiskal no ta atmití ku e duna nan okey pa nan trabou. Laga nan kai, sakrifiká polisnan riba kriminalnan. Polisnan ku trayektoria impekable. I awe te na final e ta bin haña hustisia p'e tres hues ta bin di Kòrsou bisa vrijspraak. Pero en bes ku bo yam'é dilanti, dun'é un oorkonde i bis'é, Hermano, danki pa tur loke bo a hasi pa e pais aki. Nan lag'é bai. No bis'é nada, niun no anunsiá nada. Pero tin biaha asina ta danki di mundu. Pero anos sí ke dediká dos palabra na nos amigo George. Yam'é danki pa tur loke el a hasi pa e komunidat aki. Tempu nos ta mucha, e kampañanan pa bira polis ta bisa, Sirbi bo pais, bira polis. Wel, George ta un bibo ehèmpel di un hòmber ku a sirbi su pais pa mas di kuarenta aña dor di traha trabou di polis i no sa wak e traha. Esaki ta gaña ku no solamente ta polis, polis, no. Esaki nan ta polis elite. Gaña ku ta zuiver riba papel, zuiver di hulandes, kasonan ta bai waterdicht, sentensianan haltu ta kai. Ta manera awor ku kada bia Ministerio Públiko mester kai pidi sòri, haña daño i perhuisio pasobra zaaknan ta washi washi. Aki ta rechercheursnan di top kalidat i kisas p'esei mes ora bo ta bon dimas fiskal no ta gusta bo, schuif bo, nan ta earmark bo, esaki nos ta bai kibra su pia p'e, esei ta por. Hasta rekonosementu di DEA el a haya no? El a haya rekonosementu di Merka, ta rekonosé George Dammers na Aruba. Pero leiding di KPA no ta dispuesto pa manda un KM bisa mi ke informá ku e hòmber aki ta vrijgesproken. Pero ya, anochi ta bisa. I tin, i tin, i tin un komaso. Ayera tambe nos a komentá ariba algo ku a sosodé kaminda nan ta trahando un doshé pa manka Dolfi ariba kosnan ku a pasa segun nan na warda ku agentenan òf ku otro hendenan ku Dolfi lo a usa su influensia, su funshon pa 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 intimidá nan seksualmente òf algo otro. Anto den un dje kasonan asta a aserká un dje agentenan ku e mesun alto komisario nobo aki a pone na warda di San Nicolas. El a komo e pone einan pasobra e ta traha na opleiding i el a pone einan tambe pa sigui dirigí e lugá. Kiko a pasa bo? E kier a usa e agente aki pa bisa ku e lo tabata tin algu ku Dolfi etcetera etcetera pa pone ku algu pero e agente bisa no mi a deko nada ku kinan ta roddels, redashi. I ta yam'é pa un kos, anto e e e ta ora ku ta na mesa ta bisa e riba esaki mi ta papia, siendo ku bo a yamai pa un otro tema. Den un di dos buelta e agente bisa wèl mi ta bin, di nan a invit'é atrobe, e bisa mi ta bin pa ku mi abogado, anto e ora ei nan no tabata kier mas. Bo komprendé ku ayera foi hendenan ku sa ku e alto komisario a yama e agente i a entreg'é un karta kaminda ku ta liber'é di kualke kos ku e kier a involukr'é den dje pa traha un doshé adishonal kontra Dolfi ku ta bai hiba, ku ta bai korte naturalmente, e ta bai korte pasobra esaki ta haber ku VDA tambe ku nan a traha ku ku a bisa ku tantu muhé lo a bisa ku el a intimidá nan seksualmente etcetera, enton e no por a pasa su screening. Tur esei ta cosa ku a pasa ku ku VDA lo a traha pasobra e ta direk e ta hefe na Interpol, e ta e tabata alto komisario Dolfi. I ayera e agente a haña su karta bisa ku no bo nos ta bai move bo for bo funshon na San Nicolas etcetera. Tur e kos ei ta preshonnan ku nan a pone pa haña un deklarashon kisas ni bèrdat, pasobra nan bisa ku no ta bèrdat, pero Bo ke, bo ke, a base di redashi hende tende horen zeggen. E kera onzegge toegang. E, e kera, e kera kite for di funshon komo hefe San Nicolas. E ta, e ta, e ta un situacion fastioso. Y esaki ta un cos cu pa duna e alto comisario Ramon Arnhem cu tin un, e ta, e toch, con cu bay bin e ta, e ta, e te awo e ta, e ta basta admira. Sequestradienst, diferente departamento, pero si bo ta bay haci conan aki ruman, bo ta bay creando, si bo ta creando un clique. Den pasado kliknan a pone ku tur otro alto komisarionan no tei mas. I si bo tambe ta kere un klik, e ora ei nos ta den un problema hopi hopi serio. I mi ta kontento tòg ku e agente polisial por ta mas trankil. Mi no a papia kuné, mi no a papia kuné. Pero otro hendenan si a konta mi i pasobra mi a haya sa. M'an buska informashon via via, m'an haya sa tur kos. Nos a trese dilanti kinan i ayer nos a informashon tambe, ora ku nos a trese despues nos a informashon ku el a hay un karta ku ta dispens'é. Kon ku bo ka yam'é ku e no ta bai wòrdu persiguí i nan no ta bai molesti'é mas ariba e tema ei. E kos bai te na Minister Arthur Dowers, no? Bai te haltu bin bèk i Ta kono ku ta bira problema, pero e e e E kon nos ta bai redashi pa manka otro. Pero nos ta bai bek na unda nos a kuminsá. I den bidanan personal di nan, no kuenta si ku bo a drumi ku ne tambe, kiko esaki ta? Ken ku ta ta bai VDA, anto nan ta bisa, Speed ta ladron. Anto esei nan ta usa. Kla, anto esei nan. Bon pasa bo screening. E bon pasa bo screening pasobra speed nan di bo ta ladron. Ken a bisa pasobra mi ke defende mi mes, mi no ta ladron. No, betrouwbare bronnen. Oh, pero bo a manka mi. Bo a manka mi si. Anto ami tin derecho pa sa ken a manka mi. Ken a yama mi ladron. Pero asina e kos ta bai den hustisia. Ta p'esei a manka hopi hende den e proseso aki. Pero awor ke kuminsa manka hendenan robes. Anto awor e hendenan, i tin biaha, kritika pa boso tur, tin biaha ora e koke pasa den pasado ku otro hende, hopi hende a keda keto. Hopi hende a opta pa no ta mi asunto, mi ta bira mi kara, mi mi no ta opiná pasobra un ta mi. Awor el a kuminsá pasa ku boso mes. Awor e ta leuk mas. Awor ta bira fastioso. Pero ta un kos ku mester bai atendé pasobra nos hustisia a kuminsá kohe un rumbo krom. Minister Arthur Dowers nos ta kontentu ku bo ta na mando pasobra bo ta un hòmber ku konosé e materia, bo konosé hustisia, bo tin e outoridat, pero awoki bo tin ku bai trèk e kos aki règt. Ministerio Públiko kuminsá putri. Paso muchu eror, un dado momento bo ta puntra bo mes ta eror of tin hende ku tin otro plan of otro vision. Agenda, agenda boso tin. Of tin un agenda. Pa manka esei, wak si bo ke manka speed, bo ta manka Patrick prome, ora di mes speed ta kai dentro, ora bo ta manka speed, asina ta la strategia kon pa kaba ku hende. I e kone ki ta kabando te den korte, pero ta mustra un kara mahos. I mientras ku bosnan ta haciendo e kara aki, Hulanda ta mira nos manera un roversbende, anto aki rato nan ta kuminsá manda, ya kaba tin mas, mi sa kuanto marasosèshi kinan. Nan ta ke ta manda tur. No, no, nos ta yuda Aruba, pasobra Anto- Aruba falta, falta trahadó, nos ta manda mas marasosei, Anto, mas ey, marasosei. anto ora, asina ta para tras di e, di e, tras di e loket, no? E kaminda e ambtenaar di migrashon, por ehèmpel, ta. Sí. Anto ora ta wak kiko abo ta hasi pa despues nan, ami, ami ta komprendé, brother. Bo ke meta tuma kama di konfia no? Aparentemente nan ta kere ku ta nan ta e perfect person, e perfect human ariba e mundo aki. Pero papiando di kasonan ku OM a haya un palo, nos kolega Nos a bisa ku awor ki ku plak di pueblo nan tin ku bai paga pa erornan kometí di Ministerio Públiko, fiskalnan makamba ku a atendé ku kaso. Laga nos skucha Maritza Maduro ku ta na korte den momentunan aki papia ku abogado pasobra tur e uitspraaknan aki ku pueblo su plaka tin ku bai paga pa erornan di Ministerio Públiko ku a persiguí hende ku a sali inosente, nan no ta bisa bo nada. Nan ta sak'é, nan ta want'é bon bon bou di nan kòkòdèk sin desodorante. Adelante Maritza, kon kos ta? Danki Speedy Patrick, nos ta directamente for di corte kinan cu abogado Carlo den Puraki, pasobra e ta drentando paden tambe pa un otro caso, ta birando famoso. Carlo, el a, nan a caba di gana un caso ayera, no? Si, Ayer e decision a drenta, e ta relaciona cu avestruz y e ex sospechosonan cu tabata den e caso a worde declara liber, nan tin chens pa ba pidi compensacion p'e dañonan sufri, pero Vito Carlos ta bay conta nos mas di esaki. Kiko e caso ta ta encera? Dus no ta no ta ayera so ta tin ta tin tres ayera ta tin na februari tambe ta tin mas sentencia sali. Dus e sospechosonan, ex sospechosonan ku a wòrdu deklará liber den promé instante, stansia i esunnan ku a wòrdu deklará liber kompleto den hoger beroep. Dus nan lei ta duna nan e posibilidat pa kobra gastunan legal ku nan a nan tabata tin pa nan defensa. Dus nan por pidi pa Land Aruba paga nan paga bek loke nan a paga nan abogado i tambe nan por pidi daño material i inmaterial. Material ta por ta pèrdida di entrada òf kualkier otro daño material i pero tambe inmaterial. E dos ta un poko difísil, pero loke sí nan por kobra sigur ta pa e sospechosonan ku a Sinta ka sinta den vloop den vlope hechtenis, dus e prome dje antes e prome djes di na wari polis, despues e otro dianan na kia. Pa kada dia ku bo sinta na wari polis bo por kobra shen florin i pa kada dia ku bo sinta na kia bo ta kobra 75 florin. Dus den e kaso aki ami ta tin tres sospechoso ku tres un a un a wòrdu deklará liber den prome instante, e otro dosnan den hoger beroep. Am tur tres nan gastonan di abogado y dianan esunnan cu pasobra no ta tur a sinta den prison y wari polis dus un cu a sinta den wari polis y kia a haya nan placa bek completo. Ok, esaki ta ta posibel pasobra ya caba Ministerio Publico a deshaci di e idea di bay mas leu Hulanda casacion cu e caso aki. Si, dus ya mescos cu un sospechoso tin e posibilidad pa bay en beroep. Den e kaso aki den e promé si mi ta no ta hera OM a disidí no pa bai en beroep. Anterior ya yori bo por ta kuminsá e proseso pa por pidi Land Aruba pa paga e gastunan. Awor den e kaso spesífiko aki bo ta papia di gastunan material i inmaterial. Esun ku bo a gana ta relashoná ku gastu material? Tur ta gastunan di gastunan abogado. E gastonan dianan sinta na na wari polis of kia. E tabata un sla duru pa Ministerio Público, ademas di. Ami ta cobra asina hopi, Maritza. Ami ta barata. E suma No, sumanan si, ami no ta sinti mi mes li, mi no ta sinti mi liber sin e autorisacion di clientenan pa bisa ki e sumanan ta. Pero bo por, bo por imagina un caso penal cu. Un kaso penal normal bo ta bo ta hinka binti, kuarenta ora di trabou. Bo sa kuando un abogado ta ta hinka, pero avestruz ta ta 24.000 pagina. Den eerste aanleg ta tin sinku o seis regiezitting, ta tin mas ku dies getuigenverhoor. E zitting ta ta gespreid tanto, bo por imaginá e koe pasa un basta ora. Dus anto nos komo abogado ta kobra. Pa ora of bo por yega na un akuerdo di fiho, prijs fiho, pero na final di dia ta plaka ta plaka. Tin algun otro kaso pendiente mas? Den Avestruz? No kuminsá, unu kuminsá esun di Sievinger den Cassatie. Voor de rest segun mi tur kos ta yega na un fin pa loke ta Avestruz. Ok, ok, masha danki, ta bayendo un otro kaso. Éxito. Pa bo sigui gana mas plaka. Sí, Patrick Speed esei tabata abogado Vito Carlos sonriente pasobra nan el a gana dos tres caso masha bon y e no kier a bisa suma pero nos ta supone ke cosa ei mester kore den algun shen mil florin nan ei pasobra e ta manera e mes a bisa ta oranan largo a dedica na caso Avestruz nos ta papiando aki di tres Loke nos por a comprende ta Harms, Mansour y e ultimo ta Avery. Pues e tres persona cu a wordo declara liber, awoki por lo menos nan tin e loke nan a gasta na defensa, nan ta bay haye bek. Y nos por a comprende Patrick tin mas caso pendiente, pero di eseynan nos tin cu warda riba e abogado pa e duna nos un comentario. Bek pa studio hunto cu Brian Coleman directamente for di Corte di Husticia. Danki Maritza. Danki Maritza. Sigur bo ta namorá di Vito sí Maritza, pasobra bo ta amo, bo ta man'é. Bo di kuné bai pa den bo gana mas plaka. Mas plaka. Pero a nos informashon ku e plaka ta lora den tur e kasonan den entre tres kuart miyon ku Pa un un miyon miyon. pa paga bèk. Den Na total tur e no? kasonan. Kasonan. Den tur e na gasto na abogasia so. I bo a komprendé fi febrüari, esei tambe abogado Vito Carlo a rekonfirmá ku febrüari kaba ta tin uitspraak. Segun mi Abogado Suhaila Arends Marchena ta un di nan ku tambe a gana i awor ku bo tin esun e siman ki tambe ta tin esun di Gaby i tambe Nina Nuñez, Gaby Welleman i su kasá. Nan tambe a gana kaso i pa kolmo a top'é den gym siman ka pasa ei i awo e a spera kai. Mi ta bai top'é den gym trobe wak si mi puntr'é kiko ta kiko pasobra nan a gana nan kaso tambe ku daño i perhuisio pero den ainda Ministerio Públiko tin chèns pa apelá. Pero ya tin di nan ku a Ministerio Públiko no a apelá. Esei ta bisa bo kaba ku nan ta rekonosé ku nan a hasi un trabou malu. Ya? I e eror aki ta pone ku pueblo ta esun ku tin ku paga pa un eror kometí den e kaso aki. Shona, tin un birthday poko dia ei. Mi ta bin wak, ora mi wak un e e e ora mi busk'é un ratu mi ruman. Un birthday ku ta tin. Mi mester felisitá e persona aki pasobra ta un fiel oyente tambe di Enfoke. Mi busk'é aki nan den purá. Pa mi felisit'é ainda. Pa mi felisit'é ainda. Sí, a teki pa bo. Den e kaso aki, Harold Rudolph. ku ta un gran siguidó di Enfoke, tambe tabata di fiesta. E tabata di fiesta i nos ta felisit'é. 75 aña, el a hasi poko dia ei, 75 aña, Harold Rudolph, i e ta haya pabien di su yunan Clinton, Carlos, Hendrikus i Jonathan. Resientemente el a hasi aña i nos ta felisit'é ainda awe pasobra ta un fiel oyente i nos fiel oyentenan meresé di haya un dòbel felisitashon atrabes di Enfoke i tambe atrabes di 24 ora su live na e momentonan aki. Paskel, bo tin mas pa Sta kla pa awe? Sta kla pa awe. Ok. Shownan, danki pa tei huntu ku nos. Pascal, despedí. Pasa un felis atardi, danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason, danki. Danki pa apesar di tur e opshonnan ku bo tin, bo ta klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui Enfoke di serka. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan merdia, n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bao direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Todé hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E concierto pa mi mama stima. Karchi tambe ta obtenibel na Hamaca Sidewalk Cafe. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunchwrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limitá. Bo Crunchwrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas Crunchwrap, mas apetit, i ku toasted grilled cheese, tss, Riba dje, Cheesy Triple Double Crunchwrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas! Si mi ta usa OxiPlus pa duna mi bon energia dor ku mi mester pa mi trabou. OxiPlus a yuda mi basta. Ta asina ku den komenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medikamento pa yuda mi kurpa pa energia òf bo sa doló, mehorá e bista, anto no ku mucho éksito. Pero awor ku mi ta purba OxiPlus, el a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxiPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso, mi ta keda OxiPlus i mi ta rekomendá OxiPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooyman i Ling and Sons. Scan bo Funmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya i gift card. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooyman i Ling and Sons huntu ku Funmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita funmiles dot net. Oh mama! Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia.